Fakafeʻiloaki ena naʻe ʻasi mai. Sai, mālō mo e lelei ki he efiafi ni, ʻoku ou kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa ʻoatu pē mei heni, kau fakatapu atu kia Fotu, kae ʻumaʻā ʻa Tuʻivaihoi, pehē foki kia Talakai mo ʻAfutipa, pea mo Haʻa Tauhi Fonua. Fakatapu atu ki he Leimātuʻa kotoa pē ʻoku ongo atu ki ai ʻetau polokalama ko ia he efiafi ni. Langa fonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli, ʻa ia ʻoku ʻoatu ʻi he uike kotoa pē, pea mei heni. Kotoa pē, ʻa e kāinga Leimātuʻa pehē ki he kōmiti langa fonua pea mei Leimātuʻa. Kae ʻatā e faingamālie ni ke kamata ʻetau polokalama. Ko e kātaki pē ko ē ke ʻi ai ʻetau fasi ke tā ʻetau hiva. Ka te tau hoko atu ai pē ʻetau polokalama he efiafi ni. ʻOku ʻiloʻi pē ko e efiafi ni foki ʻoku maau ai ʻetau, ʻa e meʻangāue ko ia naʻe fai hono kumi ki heʻetau polokalama Zoom pea mei Leimātuʻa. Pea ʻoku loto pē ʻōfisa kolo pea mo e kōmiti langa fonua ʻi Leimātuʻa ke fai hano lotuʻi e meʻangāue ko ia, pea te mau afe atu leva ki Leimātuʻa. Tau fakaafeʻi pē faifekau, ko ena ʻoku ne ʻi ai pē ʻi fale fakafonua, ke lotuʻi e meʻangāue ko eni kuo kumi. Pea lotu ai pē, ke kamata ai pē ʻetau polokalama Zoom ko ē he efiafi ni. Te mau afe atu ʻEtimoni, ke tuku atu e faingamālie kiate kimoutolu ke kamata ʻetau lotu. Mālō. Mālō ʻoku lava ʻo lava ʻa hono lotuʻi ko ē ʻetau meʻangāue. Neongo pē ʻoku ʻikai ke ongo lelei mai ʻa e leʻo pea mei Leimātuʻa. Ka ʻoku tau tui pē ʻoku ongo lelei atu kiate kinautolu ʻa e talanoa te tau fakahoko atu. ʻIkai ke ngata ai ʻoku moʻasi lelei atu e ʻata ke nau mamata ki ai. Ka ʻoku ou tui mahalo ʻe ʻi ai pē ha founga ke toki hanga ai ʻe Siaosi pea mo ʻEtimoni pea mo e foha ʻEtimoni ʻo feingaʻi ke lava ongo lelei mai pea mo ʻenau lea pea mei Leimātuʻa ka lava ke tau fetala lelei. Ko ia ʻene pehē leva te tau hoko atu ʻetau polokalama, ʻetau polokalama Zoom, ko e ʻuhinga ke tau talanoa kitautolu ko e, ʻoku mahalo ʻoku sai pē ke tau ʻalu pē ki heʻetau ʻamipasitoa, naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku fiemaʻu mai ʻe he Kuini, pea mei Salt Lake. Pea ka hili ia te tau kiʻi kolosi ki Tonga, ko e ʻuhinga ke talanoa mai ʻōfisa kolo pea mo e kōmiti, ki he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai, pea mo e ngaahi, ko e hā e meʻa ʻoku hoko ki he ngaahi polokalama ko ē mei Leimātuʻa. Yes, yes, yes. Foki mai leva kiate kimoutolu ki hoʻomou fakamatala mai ngaahi feinga paʻanga mo e ngaahi meʻa pehē ʻoku lava ke fakatalanoa ki ai, pe ko ha ngaahi meʻa ʻoku mou loto ke tau talanoa ki ai heʻetau polokalama, fekauʻaki mo ʻetau poloseki. ʻAmipasitoa, te mau kiʻi ʻoatu kiate koe faingamālie ke naʻa ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke kiʻi update mai mei he tuʻunga ko eni ʻoku ʻi ai ʻetau ngāue pea mei he Kuini. Fakatapu atu kia, mālō ʻaupito Solo e maʻu faingamālie. ʻA e fakatapu atu kia Fotu mo Tuʻivaihoi, kae ʻumaʻā houʻeiki. Pea pehē foki kia Talakai mo ʻAfisipa, Uho ʻo Vavaʻu Lahi, Maʻu ki Vaihoi, Taʻetaʻovala, Kafoika, mo Haʻa Tauhi Fonua, kae ʻumaʻā e kau taki lotu. Tau hūfanga atu ai he fakatapu, kae ʻatā ke fakahoko atu ai, fakafofongaʻi atu e Taʻahine Kuini. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa ʻe tokanga ki ai e Kuini, ko e fakahoko atu pē hono ʻofa kiate kimoutolu mo e fakamālō ʻi he ngaahi fatongia kotoa pē kuo lava tau situʻa mei ai, ʻi he ngaahi fakataha, ngaahi get together naʻe fai, ʻi he ngaahi koniseti feinga paʻanga kuo lava, ʻomai ʻene fakamālō lahi kiate kimoutolu hono kātoa, pea mo e ʻofa lahi ki he kau pataloni mei he ngaahi chapter kotoa pē mei ʻAositelēlia, ki Nuʻusila, ki ʻAmelika ni, pea mo Hauaiʻi foki, pea pehē foki mo ʻene ʻofa ki Tonga, ki he houʻeiki, kia Tupeluahea, kae ʻumaʻā foki ʻa kau matāpule. ʻOku ʻomai foki mo ʻene pōpoaki fakamālō ki he kōmiti, ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā e kōmiti ʻakapulu, ki he faiako, kia Hiliauʻasi ʻi he ngaahi tō matakakano, ʻa e ngaahi toʻo fatongia hono akoʻi ʻo ʻetau fānau ʻakapulu, fakataha pea mo Sione Lopaini, pea mo Sisi Lisala, mo e kōmiti ʻi he tuʻu fakataha ʻo poupouʻi, mo e kau Leimātuʻa ʻi muli pea mo Tonga foki, tau sio mata ʻi he fuʻu ngāue fakaofo naʻe fai he ʻakapulu hono fakatahatahaʻi mai kitautolu. Pea ʻoku ʻi ai e pōpoaki talamonū mai ʻa e Kuini kiate kimoutolu kotoa pē, mo e ʻofa mai ki he ngaahi loto fale hono kotoa pē, pea mo e ngaahi chapter kotoa pē ʻi he ngaahi fonua kehekehe ʻoku teu atu hoʻomou ngaahi feinga paʻanga. Pea ʻoku ʻomai fakataha foki ia mo e fakaafe mai kiate kimoutolu kotoa pē ʻi fonua lahi ni, ʻe mou lava ʻo meʻa ange ki Sōleki ʻaho 16 ʻo Siulai, ke tau pāpakiu kai tunu sipi pē ai mo tau pō tauʻolunga. Pea ko ia ʻoku fakahoko mai ʻa e ʻofa ʻa e Kuini kiate kimoutolu. Mālō. Mālō. United we stand, divided we fall. Langa fonua ʻa Leimātuʻa. Tau tuʻu ke maʻu. Kuo ʻave holo foki ʻi he mītia, fakamafola holo, ka ʻoku ʻikai ke tau tokanga ki ai. Tau tuku noaʻi he ko e fili, ka sio ki ha meʻa ʻoku maau, mo melino, mo lelei, pea ʻe feinga leva ke veteki. Taʻahine Kuini, ʻUlumotuʻa ʻo e Langafonua ʻa Leimātuʻa, Leimanutonga. Pehē ki he kau taki ʻo e ngaahi chapter kotoa pē. Pataloni ʻo e vāhenga LA, ki Siato, ʻOkalani, Monterey, kau mai foki ʻa Arizona, Honolulu mo Maui. Pehē foki Nuʻusila, ki ʻOkalani, ki Hamilitoni, ki Kisiponi, Christchurch, pea mo Uelingatoni foki. Pehē foki ki ʻAositelēlia, ki Senē, ki Melipoane, ki Militula, pea ki he Lolo ʻa Halaevalu, Funga Saione, mo e Halamahaga. Ko e ʻuhinga foki ia ʻoku tau sumu fakauike ai, ke fofola e fala, kae alea e kāinga. Pea ʻoku kei maʻumaʻuluta pē ʻa e taumuʻa ngāue naʻe fakamohe mei ʻulu. Kuo tau sio, tau sio mata ki ai, pea kuo tau sio pē ki taulanga. Ko ia ʻoku ou poupou atu ʻi hoku lakanga ko e ʻamipasitoa, ko ʻetau tuʻu fakataha, heʻikai lava ʻe ha fā fesi ukamea ke ne hanga ʻo mauea kitautolu. He kuo tākanga ʻetau fohe. Pea ʻoku fakamālō lahi atu ki he fanga tuongaʻane ʻoku ʻikai ke nau loto ke fakahā honau hingoa. Naʻa nau hanga ʻo fokotuʻutuʻu ʻa e kiʻi langa fonu ʻa e polokalama ko eni, kamata ʻaki ʻenau hanga ʻo totongi ʻa e ngaahi sikolasipi, fua e ako ʻa e fānau ki Leimātuʻa. Fakapaʻanga, hono fakamaʻa ʻa e ngaahi ʻapi liʻaki mo hono teke. Kumi mo e ngaahi mīsini kosi. Tauhi ʻaki ʻa e ngaahi faʻitoka. Hoko mai, pea nau hanga leva ʻo fokotuʻutuʻu, nau sio kuo maau, pea nau pehē, ke fokotuʻu ai pē ʻa e langa fonua. Pea neongo hoʻomou kei iiki, ka ʻoku mau salute atu kiate kimoutolu ʻi he fuʻu ngāue lahi mo maʻongoʻonga ko eni ʻoku mau sio ki ai. Fakamālō ki he ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā ki Vaihoi, maʻu ki Vaihoi, kae ʻumaʻā Uho Vavaʻu, Taʻetaʻavala, pea pehē kia Kafoika. ʻI hoʻomou tuʻu mai mei Leimātuʻa, ʻo pukepuke fonua, neongo ʻoku ʻi Tonga ʻEiki ʻa e houʻeiki, ka ʻoku ʻikai ke ʻilonga ʻene pulia ʻi hoʻomou tuʻu mai ʻo fai ʻa e fatongia. Pea ʻoku mau fiefia ai ʻemau mamata atu ki hoʻomou toʻo fatongia ʻoku fai. ʻOatu foki e fakamālō kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nau hanga ʻo teke ʻa e maʻumaʻuluta, pea mo e ngaahi foaki pale, ʻa e fokotuʻu ʻa e ngaahi, ʻa e lama nau, let's go lama, ʻo poupouʻi ʻa e langa hake hotau fonua, ʻa Leimātuʻa. Pea ko e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hoʻomou ngaahi fofonga hono kotoa, pea mo e fakamālō atu ki he ngaahi lavameʻa hono kotoa pē kuo tau sio mata ki ai. ʻOfa atu ki he fanga tuongaʻane, ʻoku ʻikai ke puli hoʻomou ngāue, ʻoku ʻikai ke mou loto ke tala maheʻa. Fakaʻosi ʻaki ʻa e kiʻi fakahohaʻa ko eni, ʻa ʻeku fakafofongaʻi atu ʻa e loto fale ʻo Luseane Tautuʻu Fusipala, pea pehē kia Fotu Sāmiu. ʻA e kole fakamolemole atu kiate kimoutolu hono kotoa pē ʻoku mou tohi ʻi he Facebook ʻo hangē ʻoku mou hanga ʻo vahevaheʻi homau loto fale. ʻIkai, mou fakamolemole ʻalā, Ko homau loto fale lahi pē ʻa Luseane, pea siʻisiʻi hono tuongaʻane. Naʻe ngaahi fakataha pē mau toko ono fefine, toko ono tangata. Pea kuo pekia ai toko ua. Ko Lui Falefisi, ko Fatani Tavake. Fakamolemole, ʻikai ke ai ha maumau ʻe taha homau loto fale, pea ʻikai ke mau loto. Fakafofongaʻi atu eni ko e lea atu eni, fakafofongaʻi homau loto fale. ʻOku ʻikai ke ai ha maumau he loto fale ʻo Luseane Fusipala Vailea Saulala, mo e loto fale ʻo Fotu. ʻOku mau kei uouangataha, mau kei tuʻu fakataha, mau kei fakaongoongo pē kia Tuʻi Vaihoi, ko ia ʻoku lahi ʻiate kimautolu hono kotoa. Mou fakamolemole ʻalā Langafonua. Kapau ʻoku ou ʻomai ha meʻa mei tuʻa, ka ʻoku ou loto pē ke u lea atu ʻaki, ke mahino ke fanongo mai ʻa e Leimātuʻa kotoa pē. Leʻo eni homau fāmili ʻoku ou ʻoatu ko eni. Kau ʻoatu e fakamālō kiate kimoutolu hono kotoa pē. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe Faletani. Naʻa ku fakaʻamu ke u maʻu ho telefoni. Tā atu. ʻE tuitui mai haku pule taha ʻuliʻuli ke u ʻalu ʻo tui ʻi heʻeku koniseti. ʻOku ou ʻofa atu kiate koe. ʻOfa atu kia Fani. Fakamālō lahi hoʻomou toʻo fatongia. Fiefia ai ʻa Tuʻi Vaihoi. Uho Vavaʻu mo e Leimātuʻa hoʻomou tokoni lahi. Pehē foki ki he fānau ʻa e Lesi Koulama, ʻi hoʻomou tokoni lahi, mou hanga ʻo fakavelaʻi ʻa e loto ʻo e fonua, pea mou hanga ʻo fakamāfana. ʻIkai ke ngata he ʻakapulu, ka ʻoku mou ʻunu mai, mou ʻunu mai ke teke hotau fonua, ʻi he hā, ʻi heʻetau ʻofa pē ʻi hotau Leimātuʻa. Ka ko e kole fakamolemole atu meiate au, fakataha mo homau loto fale. Kapau ʻoku ʻi ai hamau toʻo fatongia, kapau ʻoku ʻi ai hamau ʻulungaanga, ko hamau lea ʻe taʻetaau. ʻOku fakamolemole ʻalā, fakamolemoleʻi ange kimautolu. Ko tautolu, ko e fāmili pē taha, tamai mo e faʻē, ko e fanga tuongaʻane, ko e fanga mehikitanga, ko e fanga tokoua. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻofa lahi atu, ʻaupito, ʻaupito. Naʻe lea mai homau tuongaʻane, Tuʻi Vaihoi, pea lea mai mo Viliami Uasike. Mou nofo maʻu he Langafonua. Nofo maʻu he Langafonua. Pea mou tuʻu maʻu. ʻO te mou tokanga, pe te tau tokanga ke tau tali ha meʻa. Ko e matangi. Ko ia ko ē ʻoku longo, fakalongolongo, ʻoku kei fakaʻofoʻofa ange pē ʻa e fakalongolongo. Ko e ʻuhinga ʻemau lau pisi, ko e ngaahi ko Leimātuʻa. Ko e fonua fiefia, fonua feʻofoʻofani, ko hoʻo tangi te u tangi, ko hoʻo fiefia te u fiefia. Ka ko e meʻa ē ʻoku lavameʻa ai ʻa Leimātuʻa, ko ʻetau tuʻu fakataha, pea ʻikai ke tau hanga ʻo lau ha siʻi pe ko ha lahi, ka ko e feʻofoʻofani. ʻI hoku tuʻunga ko e ʻamipasitoa, ʻoku ou fai ai ʻa e kiʻi fakahohaʻa ko eni. Ka ʻoku ʻoatu mo e ʻofa lahi kiate kimoutolu hono kotoa, ʻofa atu ki he fanga tuongaʻane, ʻofa atu ki he kau faifekau, ngaahi fungavaka ʻa e lotu, kau pīsope, ʻofa atu Solo, mālō hoʻo hanga ʻo fakatahatahaʻi kitautolu, ko e Pulelulu kotoa pē, tau fakanaʻunaʻu mo tau ʻunaloto, ke sio atu mo mamata kiate kimoutolu. ʻOku ʻi ai e niʻihi ʻoku ʻikai ke mou hanga moutolu ʻo ʻiloʻi au, ʻoku ʻikai ke u hanga au ʻo laveʻi kimoutolu, kae hoko e Langafonua, ʻoku ne toe ʻomi ai kitautolu ʻo toe vāofi ange. Naʻe haʻu ʻa e fahu e fāmili Saulala, pea u talaange, ʻalu mo e puha, toki fakaheka atu ʻe koe te u ʻalu au ki fale he fai e sumu ia ʻa e Langafonua. Pea ko ia ʻoku mahuʻinga ange ʻetau ʻunuʻunu mai he efiafi kotoa pē tuʻo taha he uike, tau ʻunuʻunu mai ʻo fehāʻaki. Pea mamata atu kia Morisi, mālō ʻene lava mai. Pea ʻofa lahi atu, fakataha pea mo e Kuini, fakataha pea mo Lēmani Tonga ko e ʻulumotuʻa, pea mo e kulupu ʻAlonga ʻa Sōleki, ʻoku mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Kapau leva Vasiti ʻoku teʻeki ke pāhia he kai tunu sipi, heka mai ki Sōleki ke tau kai tunusipi ai. He ko Faletanu ena ʻe ʻalu ange ai ke ma tau ʻolunga ai he meʻa mo ʻoange hoku pule taha ki he koniseti. ʻOfa atu kiate kimoutolu hono kotoa, ʻofa ke fai tāpuekina kotoa kitautolu he ʻEiki. Leveleva e malanga, kau tatau atu mei loto Vaihoe. Mālō ʻaupito, ʻAmipasitoa, mālō ʻaupito ʻa e fakatalanoa kuo fakahoko. ʻE kāinga, tau kiʻi, ʻEtimoni, te mau kiʻi afe atu kiate koe ki Leimātuʻa na mo e kōmiti, ke mou fakatalanoa mai ko e efiafi fakafiefia eni, hangē ko ena naʻe fakahoko he kamataʻanga, lava ʻo fakatau ʻa e konga lahi ʻo e ngaahi nāunau ko ia naʻe fai fakaʻamu ki ai ke fakahoko ʻaki ʻa e Zoom, pea ko ena kuo mou kamata ngāueʻaki he efiafi ni. ʻE kolosi atu kiate kimoutolu ki Leimātuʻa na, pea mau toki foki mai. So, kole pē ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kuo ʻosi ʻo nāfaki. Pea tae ke fai atu ʻaki lea. Kuo ongo atu pē. Ko ia, ko eni kuo ongo mai. Ongo lelei mai. Ko ia. Tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua Māfimafi. Tau ʻi ʻofa ne fai ʻo tau toe femātaaki ʻi he efiafi ko eni. Mālō. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē he ope. ʻE ngaahi ʻofa kotoa pē ʻoku mou fai ʻo lave ai e fonua ni. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ko e ongoongo atu mei Leimātuʻa he pō ko eni. Mālō. Ko e ʻaho ʻofa taha eni, mo e ʻaho momoko ʻo e fonua ni. Mau ʻoku mou mamata mai pē, ʻoku mau tui sāketi atu. Ko e mana mo ʻosi lave pē koniseti ko ena toko se kuo ʻosi. Ka ko e taha ʻoku fai e tau fakaʻosi e Tokonaki ko eni ʻoku fai e ki kolo, fai ki Kēlani. ʻOku teu mo e taipola fakamāvae, e fānau ʻa Pulu, ʻoku fai e Falaite kahaʻu. Pea hoko atu ai pē mo ʻenau polo, ʻoku fai pē he holo ko eni, ʻi he pō Falaite kahaʻu. ʻOku lelei pē meʻa kotoa e kolo ni, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa hoko. Mālō. Kei fiefia pē kakai, he ngaahi meʻa kotoa pē. Mālō. Mālō, ʻŌfisa Kolo. Mālō ʻaupito, ʻe Naiata. Uē, ʻikai ke u ʻilo e leʻo e tuʻunga ni. ʻOku, ʻe lolotonga ʻetau kei Leimātuʻa hena, ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku toe fie lea mai mei hena pea mei Leimātuʻa na, kimuʻa ke foki mai ki muli ni. ʻIo. Ko ia. Solo, ʻoku ongo pē? ʻIo, ʻoku ongo lelei pē. Kole pē ke u hūfanga atu ai pē fakatapu naʻe ʻuluaki kamata ʻaki ʻetau fakataha ʻe ʻAmipasitoa. Ka ʻatā mo motuʻa ni e faingamālie ko eni, Solo. Mālō. ʻOku ou poupou atu ki he meʻa ko eni naʻe tokanga ki ai ʻAmipasitoa. Kau ia meʻa ʻoku malangaʻi lahi e fonua ni. ʻA e meʻa ko eni ko e tohitohi holo e FP. Maʻumaʻuluta ʻetau nofo, ko tautolu pē te tau fakahoko e meʻa ko eni. Ko tautolu pē te tau veteki e feʻofoʻofani. Ko tautolu pē te tau feingaʻi ke tau vāofi ange mo kimoutolu. Mo ha taha pē he ope. Ko e motuʻa ni ko ʻene nofo mo e fonua ni. ʻOku fele ngaahi meʻa ʻoku ʻosi fakalaka e kakai ʻe niʻihi ʻo lele ʻi muʻa. Ka ʻoku ʻikai pē ke u tokanga au ki ai. ʻAlu e tohitohi ʻi muʻa, ʻoku ou nofo pē au he tangutuʻanga ko ē ʻoku ou nofo ai. Ko e melino, ko e taumuʻa ia. Moʻoni. ʻA e meʻa lelei kotoa pē, tau ʻunu pē ki ai. Tau lava pē tautolu tukulolo. Tukuange pē ke nau ʻalu, he ko ʻenau ʻalu pē, nau foki mai pē. ʻOua te tau, ʻoua ha meʻa ke tau hanga fakafupakiʻi ha taha. Ko au ʻoku ou poupou ko eni e fonua ni. Ko e meʻa pē ʻoku ou fehiʻa ai, ko e toe fetohiʻaki holo, ʻo tuku hifo ai ʻetau feʻofoʻofani. Tau fiefia pē meʻa kātoa, mau mou laveʻi pē motuʻa ni ʻikai ke tohi holo ia e meʻa ko eni. ʻOku ʻikai pē ke u tali au ke u tohi ʻo poupouʻi ha faʻahinga meʻa ʻe fai ai ha maumau, ke tuku hifo ha taha. Ko e fakaʻamu ʻa e motuʻa ni ke tau fefakaʻapaʻapaʻaki, tau tokaʻi ʻa e taha kotoa pē. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu kiate kimoutolu, ʻoku ou ʻofeina e ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē, mo e ngaahi fofongaʻi tamai, ʻoku tāpalasia e ngaahi fetohiʻaki, ʻa e ngaahi fāmili, ʻoku ou loto pē ʻe fakatātā hotau loto mei ai. Tau nofo taha pē langa hotau fonua. Ko e meʻa ne lave ki ai ʻa e ʻAmipasitoa ʻoku moʻoni ʻaupito. ʻOsi fetuʻutaki mai ʻa Viliami Uasike kiate au. ʻE ngaahi meʻa kotoa pē. Ia ʻoku ke meʻa naʻe hoko ʻi Maʻakapulu, ko e meʻa kotoa pē, mou fakamolemole, ko e tuʻutuʻuni naʻe fakafoki pē mei ha fotu mo hono koa, ko e hā e lau ko ē fai atu ʻe ʻōfisa kolo, naʻe fai atu pē ia. ʻOku fai fuʻu ngāue fakataha ʻaupito, ka ʻoku ʻi ai e ngaahi kakai nau ʻave ongoongo hala, mo e ngaahi meʻa loi, ʻo tupunga e maumau e nofo hotau fonua ni. ʻOku fakaʻamu pē ke tau femahinoʻaki, ko e ʻuhinga ko e ʻoatu ʻa e ope, ʻoku fai fetohiʻaki ʻi muli, ko e taʻefemahinoʻaki. Ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻikai ke mahinoʻi, mou ʻofa mai ʻo tohi mai, ʻuluaki ʻeke mai kiate au, ke u hanga ʻo ʻoatu e tokotaha ko ē ʻoku ke loto, ʻoku ke ʻilo meʻa foʻi ongoongo ko ia, ke tau femahinoʻaki. Ko au ʻoku ou lipooti e meʻa kotoa pē, ʻo aʻu ki he ʻakapulu, kōmiti ʻakapulu, ʻoku ou ʻoange hangatonu e ʻū komeni ʻa e kakai, ke sio ki ai e sea ʻakapulu mo ʻene kōmiti. Ko e fili, ʻikai ke nau lava tali hangatonu, pe ko e komeni, ko e moʻoni, pe ko e loi, ʻa ia ʻoku ne fanauʻi ʻe ia ʻa e meʻa ke fai maumau. Ko e meʻa kotoa pē, kapau ʻoku loi, nau lea mai ʻoku hala. Ko e meʻa mahuʻinga, ʻoku ʻikai ke mahuʻinga ke tau tohi tautolu ʻo ʻave holo he ope. ʻOku ʻikai ke poupouʻi ʻa e tau fetohiʻaki, ke maumau ʻa ha loto ha taha. Fakaʻamu pē ke tau mahinoʻi, tau fakaʻamu pē ke tau nofo feʻofoʻofani, ko tautolu ko e fāmili pē taha. Tau feʻofoʻofani pē heni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko he kōmiti langa fonua ʻa Leimātuʻa ni mo e kōmiti e fonua, mo e fonua. Ko e fakahoko lelei pē ʻetau ngāue. Ko e toki maʻu eni ʻetau meʻangāue, ke fakahoko atu ʻaki homau ngaahi fatongia ko ē naʻe ʻikai ke lava. Hulu atu ʻaki e fonua, tuʻunga ʻoku ʻi ai e fonua, mo e ngaahi kelekele ʻoku ʻikai ke tauhi, mo e ngaahi ngāue ʻoku lava, ʻi he ngaahi paʻanga mo e tokoni ʻoku mou fakahoko mai ʻo fai ʻaki e langa fonua. Ko e ngāue fonua ni ʻoku fakapaʻanga ia meiate kimoutolu ʻe ope. Tauhi hotau fonua ni, tauhi ʻa faʻitoka, tauhi ʻapiako, ʻoku fakahoko kātoa pē langa fonua mei muli. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha ngāue ia he fonua ni ʻe fakahoko mai ʻo pehē ʻoku toe haʻu ki ha feituʻu kehe. Ko e tuʻunga ʻoku fai he Lamanau mo e Let's Go, ko hono fakamāfanaʻi pē ʻa e ngaahi tafaʻaki kotoa ʻo e fonua ni. Meʻa ia e ngaahi ʻaʻahi ngoue, ko e ngaahi meʻa ia ʻoku tau fiefia kotoa ai pē. Lava ai e finemātuʻa ke nau fiefia, fakamālohisino. Mo nau fakaholo. Ko ia. Ko e ngaahi meʻa ia ʻoku tau fakaʻamu ki ai. Tau pea haʻu polo. Tuku pē tau fiefia e polo. Ko e meʻa kotoa pē tau fiefia. Hā pē meʻa ʻoku langa ake ai ke tau sio mai ʻoku fiefia tau kāinga, tau fiefia pē ai. Ko e meʻa ʻoku moʻui, ʻoua te tau kau tautolu he fetohiʻaki holo. Ka ʻoku nau tohi mai, tau fiemālie pē. ʻOku ʻikai ke maumau atu ʻa Leimātuʻa ni. Ka ʻoku ʻi ai ha ngaahi loto ʻoku tohi atu, ka mou ʻofa toe lipooti mai ngaahi hingoa ko ia ke mau fono, ʻoku ou lea hangatonu kia nautolu. ʻOku ou fakaʻamu pē ke u lea hangatonu ki he taha kotoa pē. ʻUhinga ʻoku fakatupu e maumau. ʻOku ou fakaʻamu, ko e langa fonua, ko e langa hotau fonua, ʻikai ke ʻomai faʻahinga tui fakapolitikale ki loto ni, ke tau ʻomai, ke hoko ai, ke tau fusi ʻa e tau faʻahinga mafai. Ko ia ʻoku ʻoatu e kole ko ia kiate kimoutolu, ke mou tokoni mai pē, ko ʻetau meʻangāue, mau muso mai pē ko e ʻai pē eni ke hulu atu, ke tau he masiʻi ko eni, ko e kiʻi meʻangāue ʻoku teʻeki ke fakakakato e ngaahi uaea, mo e ngaahi palaki, mo e ngaahi meʻa kātoa ko ia, ka kuo ʻosi lava eni, mālō e lava pē he kiʻi toenga sēniti. Mo tauhi ʻaki ʻetau neti ko eni, wifi ko eni, ke fai ʻaki ʻetau ngāue ko eni. Pea kuo ʻosi fai e fetuʻutaki ni ki heʻetau kau faiako ʻi Tonga, nau poupou ke kamata hono akoʻi ʻetau fānau. Ko ʻene lele pē polokalama ko ia, pau ke ʻoatu e lipooti ko ia he peesi langa fonua. Ko ʻene maʻu pē ʻenau polokalama ke fakalele ʻetau pō ako. Pea ko e meʻangāue mahuʻinga eni. Tau aʻu ki he tumutumu ʻo ʻetau fakaʻamu mo ʻetau misi. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu, ʻofa atu ki he ngaahi fofonga kotoa pē, talamonū atu ki he toʻo fatongia ʻoku hanga mai mei muʻa na. Mālō. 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 Mālō ʻōfisa kolo. Mālō ʻaupito ʻōfisa kolo, pea mālō e ngāue lahi pea mei Leimātuʻa na. Mālō ʻaupito e fua e fatongia, pea mo e kei kātaki he ngaahi meʻa kehekehe ʻoku hoko. Pea ʻoku fakamāfana ʻetau talanoa he efiafi ni, ko e ʻuhinga ko ʻetau talanoa langa fonua. Pea te u tuku mai leva e faingamālie kiate kimoutolu ko eni muli ni, ke u afe atu kia kimoutolu. ʻOku ou tui ko ena ʻoku fakaongo mai, tuku kehe kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻi Leimātuʻa ʻoku ke kei fie lea mai, pea mei Leimātuʻa he kei nofo ʻa e talanoa ʻia moutolu. Siaosi, ʻoku mou toe ʻi ai ha taha mei Leimātuʻa na te mou toe fie lea mai pe te mau foki mai ki muli ni. Meʻa ke fakamālie ke fakahoko atu e tangataʻeiki faifekau, Sēfe Tonga Houʻeiki. Ko ia. Mau fakataimi pē ʻi Tonga ʻi Kina mai tangataʻeiki. Pea mau pē tau kau fakataha Solo. Ko eni ʻoku hulu atu e tangataʻeiki, fakamālie ke lea atu, fakamālō atu. Mālō ʻaupito. Mālō. ʻI, te mau ʻoatu atu pē ki ai ke kai hoko atu ai pē. Kole pē ke u ʻAi Tonga monū. ʻIo, mālō, mālō. Tala fonua, tala kakato e lotu pea mo e fonua. Tupe ko e hawa ko. Ngongo pē Solo. Mālō. ʻIo, ngongo lelei pē. ʻIo. Mālō atu pē koeʻuhi ko e toʻo fatongia lelei kuo mou fai mei hoku muli. Pea ʻoku mau lave ai. ʻI he taimi naʻa ku lele mai ai ki he kolo ʻeiki ni. Pea naʻa ku ʻosi maʻu ʻa e ʻamanaki lelei mātuʻa. ʻA e fiefia. Mālō. Pea ʻoku ʻosi ui ai pē au ia ʻa mo fāmili ko e lelei mātuʻa. Pea ko hoku fatongia ia, ke u hanga ʻo lotua e fonua, pea mo e kakai. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Ko e ngaahi fatongia, ko e ngaahi ngāue, ko e meʻa ē naʻa ku haʻu ai ki he funga maka ni, naʻe ʻikai ke u haʻu ko e Siasi ʻo Tonga, ka naʻa ku haʻu ko e kolo ko Leimātuʻa. Kae ʻai ʻo ʻai atu kiate kimoutolu, kolo kotoa pē ʻi he ʻotu muli, mālō. Mālō, ʻofa atu faifekau. Mālō ʻaupito faifekau. Mālō e ngāue pē mei hena. ʻE kāinga, tau foki mai ki muli ni, ʻoku ou tui kuo fiemālie ʻa e kāinga mei Leimātuʻa ko ena ʻoku tau ʻi ai. Ka tau foki atu ki ʻAmelika na, ko kimoutolu ʻoku mou hengihengi he taimi ni ke mou lea mai, pea tau toki haʻu ai pē mei ai. Solo, kātaki ke hao atu te u ʻalu au. ʻIo, hū mai koe. Hū mai. ʻIo, hū mai koe, Taueli. Kiʻi vave pē, ʻoku ou tomuʻa tuku pē fakafetaʻi mo e fakamālō, ʻe ʻofa ʻa e ʻOtua ʻo fai mai ʻetau ngaahi moʻui. ʻOku ou fakamalumalu atu pē he talaʻofa mo e ngaahi fakatapu kotoa pē kimuʻa naʻe fai, Fotu kae ʻumaʻā Talakai. Pehē ki ʻAfisipa mo Uho Vavaʻu mo Haʻa Tauhi Fonua. Ngaahi fofongaʻi tamai kae ʻumaʻā ngaahi fofongaʻi faʻē. ʻOatu e fakaʻapaʻapa lahi pea ʻoku ou fiefia pē hū mai he efiafi ni neongo ʻoku fai kiʻi moʻua ko e ʻosi pē ʻeku lele ki he kiʻi fatongia. Ka ʻoku ou māfana lahi ʻaupito he efiafi ni, he lea naʻe kamata ʻaki he taʻahine ʻamipasitoa. Pea māfana hoku loto, ko e ʻuhinga ko ʻetau langa ngāue ʻoku fai. Ko e kiʻi ongoongo pē ia ʻoku ou fie tuku atu mo homau feituʻu ni, ko ʻemau fatongia foki ko e mīsini ko ia ke ʻave. Ko ia. Naʻa mau talanoa Zoom pē ki ai mo Viliami, ʻe toki fakahoko kātoa atu ʻe Viliami Moli ʻa e tuʻunga ʻoku mau ʻi ai he taimi ni mo e matali ko ia ki au ki Uelingatoni. Ka ko hono fakakātoa, ʻoku maʻu ʻaupito e meʻa kotoa. Ko e ongoongo ko ē ki he ngaahi fakaikiiki mo e toe meʻa ʻe fai, ʻe toki ʻoatu ʻe Viliami Moli. Ka ko e fakahoko atu pē naʻe lava lelei ʻemau kiʻi koniseti homau feituʻu ni, maʻu pē ʻemau kiʻi sēniti. ʻE ʻuhinga pē ki he langa ʻetau ngāue mo e, ka ʻoku ou maʻu e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu Edmond, kae ʻumaʻā moutolu ko ena ki Vavaʻu na. Pehē foki ki heʻetau fānau ʻakapulu, ʻoku ou maʻu e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kae ʻumaʻā ʻa e toʻu vaʻinga naʻe fakahoko. Pehē foki he ngaahi vaʻinga ʻoku hanga mai mei muʻa, mo e pouake ʻa e ngaahi talēniti e fānau. ʻOfa atu ki he ngaahi fofongaʻi tamai mo e ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē, langa fonua Leimātuʻa mei muli, mau ʻofa lahi atu leva, malanga kau tau atu. Mālō. ʻOfa atu faifekau. ʻOfa atu Siasi, faifekau. Mālō, faifekau. Mahalo ʻe sai ke afe atu pē ko kimoutolu ʻoku. Mālō e Laʻou. Vave ke mou lea mai pea mou lea mai mo e taimi ni. ʻIo, Solo, kau kiʻi hao atu. ʻIo. Kole pē ke u hūfanga atu he tala fakatapu kakato ʻetau haʻofanga he pō ni, naʻe fai ʻe he taʻahine ʻamipasitoa. Kole ke u fakaʻapaʻapa atu ki he faifekau, naʻa ne hanga ʻo fakaava ʻetau polokalama. Tau maʻu ha laumālie lelei he pō ko eni pea mo ha laumālie feʻofoʻofani ʻetau talanoa. Moʻoni. Ko e fakahā atu pē ʻoku fai ʻemau koniseti ʻi he Tokonaki ko eni, kamata ia he 2 hoʻatā, ko e vela he taimi ko ia ʻoku 104 e vela ʻi Sākrameno ni ʻaho ko ia. Pea ʻe fai pē ʻemau koniseti ʻi tuʻa ʻi he loto vela ko eni, Ke mau vela ai pē. Pea ʻoku tala monū atu pē ki he kāinga Sakameno kotoa pē, ʻoku teu e polokalama koniseti ko eni. Mau maʻu ha ʻofa lahi atu ki he taha pē mei Leimātuʻa ʻi he ope. Mau fiefia pē ke fakahoko atu ki Tonga ʻemau ʻofa ki he siʻi fua fatongia ʻoku fai he ʻōfisa kolo. Pea mo ʻene kōmiti mei Leimātuʻa. Pea ko e meʻa fakafiefia ia ko ʻetau ʻilo ʻoku kau e tokotaha mei he mēmipa mei he siasi kotoa pē ʻi Leimātuʻa ʻi he kōmiti ko eni. Ko e meʻa fakafiefia ia. ʻOku ʻikai fai ha lau siasi, ʻoku ʻikai fai ha lau pe ko e haʻu mei fē ia, ka ko ʻene nofo pē ʻi Leimātuʻa ʻoku kau he faʻahinga siasi, ʻoku fakafofonga ʻa e taha mei ha siasi ʻi he kōmiti ʻa Leimātuʻa. Ko e kiʻi fehuʻi pē ke tuku mai muʻa he ʻōfisa kolo, ʻa e fakamatala fekauʻaki mo e ʻuhinga ʻoku ʻave ai ʻemau sēniti ki Sōleki, ko e ʻuhinga ko ʻetau polokalama ko eni. Kātaki pē ʻōfisa kolo, ko e fehuʻi pē ʻaku ko eni, ke ʻi ai muʻa haʻo kiʻi taimi, pe naʻe ʻi ai haʻo kiʻi taimi, ke ke fakamatala mai pē ʻa e ʻuhinga, naʻe ʻosi fakahoko mai pē he ʻōfisa kolo tuʻo fiha ki muʻa ʻa e polokalama ko eni, ka ko e fehuʻi atu pē, ke ke toe fai pē muʻa fakamatala, ko e ʻuhinga ke mahino ki he kāinga, ʻoku ʻikai ko e fakakaukau eni ʻaʻaku, hono ʻave ki Sōleki e sēniti, ke nau totongi ʻa e naunau ko eni ki he ngaahi kautaha, hangatonu ki he ngaahi kautaha kuo ʻosi hanga he ʻe tokotaha ko ia ʻo e ʻenisinia ʻa e puleʻanga ʻi he vai, ʻo ʻota mei ai ʻa e naunau ʻo ʻetau vai, ʻo tali mai kia mautolu, ke mau fakahoko ʻemau sēniti ki Sōleki, pea ʻalu atu ki Nuʻusila na ki he ngaahi kautaha ko ia. ʻŌfisa kolo, kātaki fakamolemole, ʻo fai mai muʻa ha kiʻi fakamatala nounou ki he meʻa ko eni. Tuʻa ʻofa atu kiate kimoutolu hono kātoa, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. ʻOfa. Mālō. Solo. Solo, ko mai pē. ʻIo, ʻe mai ko e kuonga pē. ʻIo, kole pē ke u fakatapu ka tapu ko e faingamālie ko eni. ʻOku kole fakamolemole atu pē kiate kimoutolu ko eni ʻoku maʻu hala hangē ko e lau ʻa ʻOfa. Ko e meʻa ko eni naʻe siofaki ia ke ʻuhinga ke fakafetongi paʻanga. Naʻe ʻikai ko ha pē ko ha fakakaukau, ka ko e sio ko ē ki he taimi ʻoku tau liliu ai e paʻanga, he naʻe ʻi ai foki e tuʻunga naʻe tō lalo atu, pea naʻa mou fanongo pē ʻo ongoongo, ʻe tō lalo e paʻanga ʻe ʻalu atu mei Tonga ni. Ka naʻe ʻuhinga ia e fakakaukau ke mou ʻunu foki pē sēniti ki Nuʻusila, ke lava ʻo totongi ai, he kuo ʻosi ʻoatu pē ʻakauni ia ʻa e kautaha ko ē ke totongi ki ai ʻa e naunau. Ko e naunau, ʻoku mau ʻalu atu pē mautolu mei heni, ʻosi fakaesitimeti pē mo e fale ke totongi ki ai, ʻo fakahū pē ʻenau ʻakauni, ka nau ʻomai ʻenautolu e naunau ki Leimātuʻa ni. Fakatātā pē ange ko e naunau ʻi Fisi, ʻikai ke toe ala ha taha ke sēniti ʻo aʻu ki ʻAputusi. Ko e paʻanga kotoa, ʻoku hangatonu pē ki he ʻakauni e kautaha. ʻIkai ke tau toe fealaʻaki ke ʻuhinga ke pehē kuo ʻalu e paʻanga ʻo toe ʻalu ki ha tokotaha ka toki ʻalu ai ki he kautaha. ʻIkai. Ko ʻene ʻalu pē ki he ʻakauni. Ko e ʻuhinga ia naʻe pehē ke fakatahaʻi ki ai e sēniti, ke ʻilo ke totongi paʻanga taha ai mo pē ke liliu paʻanga ki he ʻakauni ko ē ʻoku mau ʻoatu. Mahalo ko e ʻuhinga pē ia ʻOfa naʻe fai e paasi ko e paʻanga ki meʻa he ko nautolu nau host ʻetau foʻi ngāue. ʻE vai. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, mālō ʻoku. Mālō. Māmā e fakakaukau ko ia, ko e ʻuhinga pē ke mahino kotoa ki he kāinga ʻa e ʻuhinga ʻoku paasi pehē holo ai e paʻanga. Tau hoko atu pē, ko e ngaahi ko e, ka mou lea mai pē ko e, kimoutolu ko ena ʻoku ʻi loto ni, ke ʻuhinga ka paasi atu kia koe. Solo, faingamālie ke u kiʻi lea. Lea mai ia pē, Viliami. Ko u kiʻi fehuʻi atu pē lolotonga kei hena e ʻōfisa kolo. ʻŌfisa kolo, naʻa ke fanongo atu ki naʻe fanongo atu, naʻe ʻoatu ʻemau kiʻi tokoni, naʻe ʻoatu ki he tamaiki vaʻinga mei, ʻio, mau sekelitali. ʻIo. ʻOku ou sio hifo kuo ʻosi tuku hake he Facebook ʻa Vila, pe tau paʻanga pea. Naʻe fiha nai naʻe aʻu atu? 5000, mālō e sui ko. ʻIo. Mālō ʻaupito ʻōfisa Kolo, ʻoku ou fakamālō lahi ʻaupito ʻi heʻeku fanongo atu ki he leʻo ʻōfisa Kolo. ʻI he tapou pea mo e lea ʻoku mahino ʻaupito hono pukepuke melino. Moʻoni. Ko e meʻa mahino ʻaupito ʻi he anga ʻetau nofo pea ʻoku fakanatula pē ke lea mai ha taha, pea te tali atu. Tohi mai ha taha, pea te tohi atu. ʻOku fakanatula. Ka ko hono pukepuke ko ē melino, ka faifai ange ʻoku tafulu mai ha taha, ka te toe lea atu ʻe ʻalu e meʻa lalahi. ʻOku sai ange, hangē ko e meʻa naʻe meʻa mai ʻaki he ʻamipasitoa. Ka ʻoku tafulu mai ha taha pea ʻafungi ʻene, pea te fakalongolongo pē kita, ʻe faifai atu pē ia pea pāhia he kē tokotaha pea lō. Mālō. ʻOku ou fuʻu pē ʻoku ʻi ai e kiʻi meʻa ʻoku ngaʻuta. Ka ʻoku ou kole atu, tau tuʻu maʻu pē he meʻa ʻoku tau fai, pea tukuange pē kakai ke nau fai pē meʻa ʻoku nau fie fai. ʻOua te tau toe kiʻi ʻai ke tau toe fetohiʻaki hangē ko e meʻa ʻoku lau ki ai e meʻa. Ka tau toe tali lea. Ko e meʻa pē iku ki ai, te tau fai, tau toe lalahi. Ka tau pehē pē, tau fai pē, tau tolo meʻa ʻoku tau ngāue ki ai, ka ʻoku ou tui ʻe maʻu pē melino ai. ʻE Solo, teuteu ʻemau kiʻi sangasanga mautolu fai he Falaite. ʻAho, ʻi he ʻaho Tokonaki. ʻOku kiʻi toloi ki he Tokonaki ke ʻai ʻaho he ʻuhinga he kuo kamata ke lue mai momoko he fonua ni. Pea ko ia ai ko e ua ia, ʻoku mau maau ki ai, ke hoko atu ʻemau feinga, ʻemau kiʻi sangasanga mautolu fai. Ko ia ai ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi louʻakau ia ʻe ngāue, pe ʻi ai ha kiʻi meʻa ʻe ngongoʻi ʻoku ʻi ai haʻane lave mai, ko e meʻa pē ʻoku hoko ko e tuiaki ʻa e ngaahi taumuʻa naʻe ʻuhinga ki ai ʻa ʻetau feinga ke tokoni ki Leimātuʻa ʻi ha meʻa te tau ala lava. Mālō. ʻOku ou tui au ko e foʻi meʻa ia ʻoku totonu ko ē ke tau fai. ʻOua ʻe holomui, ʻoua te tau fanongo ki he lea noaʻia, ka tau lue pē, lue e foʻi taumuʻa ko ia ʻoku tau fononga. Pea ko ia ko e anga ko ē ʻemau kiʻi teuteu ko ē ʻoku fai, Solo, kapau ʻoku ʻi ai ha taha fanongo mai. Naʻe ʻosi vahevahe foki ʻemau kulupu ki he kulupu ʻe tolu. Pea ko e kiʻi kulupu ko eni ko ē ʻoku ʻiate kimautolu, ʻa eni ʻa ʻemau kulupu, ʻa ia ko e kulupu ʻuluaki ia, ʻoku ui ia ko e Hala Mangaono Waikato. ʻOua. Ko e ʻuhinga Hala Mangaono Waikato, he ʻoku ʻi ai pē kiʻi hala mangaono ia heni. Naʻa ku kiʻi tau mai au ko eni he taʻu ʻe 20 tupu ko eni kuo ʻosi, ʻoku lolotonga engineer e kau tama nukunuku he hala ʻo Hamilton. Pea ʻoku ou fetaulaki mo e tama pule engineer, ʻoku ou kole ange ki ai, masi, ʻikai te ke lava ʻo ʻai ha kiʻi hala ki Mangaono? Talamai ko e kiʻi hala, ʻai pē ke hangē pē ʻoku ou nofo ʻi Leimātuʻa. Talamai, ʻikai ko ha meʻa naʻa ku fai. Fuoloa siʻi mei ai pea ʻalu pē ʻoku ui mai e tama. Heka mai. Tama lele atu ia tuʻu he hala. Talamai, lau ange hala ko ena pe ʻoku fiha. Ko hono kiʻi maumau pē Solo. Ko e taʻu pē eni 15 koā pe 18 ʻa e tuʻu e kiʻi hala, ē? Hala Mangaono, ko eni, ʻi Waikato. ʻO kehekehe ia mo e Hala Mangaono ko ena ʻoku tau pōlepole ai. He ʻoku ou tui, naʻe hifo mai Solo hoʻo kau Loʻau ʻau ia, ʻo vakai, ʻo ʻilo ʻi Leimātuʻa, he hiva 50 kuo ʻosi ʻi ai pē Hala Mangaono. ʻOua, mālie. Ē, pea nau ʻeke ange he meʻa, ko e, ʻa e foʻi palani ko eni, tange he ki mata. Naʻa ku haʻu au ki heni he 1000 kuo ʻosi, pea mo e ʻeku kui, pea u haʻu au, ko ia ē, kuo ʻosi ʻi ai pē kiʻi kaka ia, pea ko ʻenau hanga ē ʻo faʻu e hala ko eni Hala Mangaono. ʻA ia ko hono kiʻi kehekehe mo e Hala Mangaono ko heni. ʻOku fakaʻofoʻofa eni ia, ka ʻoku kei taʻu siʻi. Ko mou Hala Mangaono, ʻa mou kei kiti, ē? Taʻu motuʻa ia. ʻA ia naʻe, pea ko e ʻuhinga e māfana, ʻa e ko e kulupu ʻuluaki, ʻoku ui ia ko Hala-mangaono ʻo Waikato. Ko e ʻikai pē ke kiʻi hala leka ko eni. Pea ko e kulupu leva hono ua, ʻa ia ʻoku taki leva ʻa e faifekau mālōlō, Tānoa Sekeni, pea mo e tauhi mālōlō ʻa e Katolika, ko Sione Moala, pea mo e kiʻi mātuʻa heni ʻoku kau ki ai, ʻoku ʻi he kulupu ko ia. Pea ko e kulupu leva ʻe taha, ʻoku ui ia ko Funga Saione. ʻA ia ko Vilivaka ia ʻoku taki ai. Pea ko Lisiate Sekeni, ko e setuata ia ʻo Teuʻuluʻapa. Pea ko e kulupu fakamuimui leva, ʻoku ui ia ko Lupe Luahea. ʻA ia ʻoku taki ai ʻa Sasa Kava mo ʻoku ʻi ai mo Tuʻipulotu kātoa. Pea ko e anga leva e meʻa ʻoku pehē, takitaha ai ʻene pola, pea mau ō leva ki ai ʻo tau. Ka ʻoku loto māfana ʻa e Hala-mangaono Waikato ia, ke ʻai ʻene pola ʻe ua, ke tuku e pola ʻe taha, pola toho fakatefisi. Mālie. Ō mai e kau ʻaʻahi, ʻo nau feʻauhi nautolu ki ai. Kae tuku pē ngaahi pola ko ē ke fai feʻauhi ki ai ngaahi kulupu. Pea ko ia ʻoku teu māfana pehē ʻemau kiʻi sangasanga ʻamautolu ki he ʻaho Tokonaki. ʻA ia ko e ʻaho Tokonaki ia, ʻoku mau ʻi ai mautolu he ua hoʻatā, ʻo leleʻi ai ʻemau kiʻi sangasanga ko ia, ko e teuteu foki eni ʻamautolu, koeʻuhi ko ʻetau ngāue, pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku mau hanga atu ki he project ko hono hoko, ke mau ʻi ai haʻamau kiʻi fakavaʻe ki ai. Pea ko e anga ia ʻo ʻemau kiʻi teuteu atu ko eni mei. Ko e meʻa ʻe taha, ko e meʻa ko ena naʻe lau ki ai. Au mei he Saute. Ko naʻe fai ʻemau kiʻi fakataha ki ai he Mōnite, mahalo, pe ko e Tūsite, he Tūsite, ʻo mahino eni, ko hono toe kiʻi toloi pē ʻona, ko e kole mai e kiʻi kāinga ko eni mei Uelingatoni, ko e kiʻi kāinga ko ē mei Levini, ke nau kau pē muʻa hono fakatau e tika. Ka naʻe ʻosi teuteu eni ia ke ma fakafolau atu ʻemau e tika he vave taha, hangē ko e meʻa ko ena. Mālie, Leimātuʻa. Ka ʻa ia kuo ʻosi fuoloa pē mohemohe ki tola ʻe 20,000 ko eni ʻa Waikato, ke fakatau e tika. Ka ʻoku kiʻi talitali, koeʻuhi ko e kiʻi kāinga ko ē, ʻoku nau kiʻi kolekole mai, ke tuku pē ke nau tohi honau hingoa he tika ko eni ʻoku ʻamanaki fai atu. Ka ko ia ʻoku pehē pē ʻemau teuteu māfana ʻamautolu ia, ʻoku ʻikai ke lave mai ha meʻa ia ke mau ongoʻi ai ʻoku puka ai ʻa e feinga ki muʻa, pea mo e feinga ke fakaaʻu atu e ʻofa ki Leimātuʻa. So ko e pau mai pē ʻa Tuʻivaiho ia, ko e ʻalu atu ʻe 5,000. Mālie. Ko e kiʻi fakatale ia he ko e ʻuhinga, he ko e meʻa ia ʻuhinga ai ʻemau kiʻi sangasanga ʻamautolu ʻoku fai, ko e ʻuhinga pē ke tali fatongia. Ko ʻene ui mai pē. Fakafetaʻi. Pea ko ia ʻoku pehē ʻa e anga ko ē ʻemau teu māfana ʻamautolu, mo ʻemau tokanga atu ki heʻetau langa fonua. Pea ʻoku ou tui, tuku noa ʻi ha taha ʻoku lau mai, tau lele pē tautolu hotau leini. Pea tau tulituli pē hotau taumuʻa, ʻoku ou tui te tau tau fonua. He kapau te tau toe tokanga holo, ko e meʻa ē te hoko ki ai te tau ngoto, te tau ongoʻi, te tau mokosia. Moʻoni lahi. Tuli pē hotau ngafa ngāue ke fai, lolotonga ʻoku kei ʻaho. Tō mai ha poʻuli, ʻau hē. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu ʻaupito ki he ngaahi fofonga kotoa pē, ʻofa atu ki Leimātuʻa, ʻofa atu ki he taki e fonua, ʻofa atu ʻōfisa kolo ko ho mata, pea mo e fai ʻetau ngāue mei heni. Moʻoni. Tau ʻoatu ivi, ʻe fakakakato ki he ngaahi fatongia. Ko e lea ko eni he pō ni ʻoku ou fiefia mo poupou lahi atu ʻaupito. Ko e foʻi meʻa ʻoku totonu ke fakatotoloʻi kau tama ko ē fakatupu kovi ʻo ʻitangi. ʻE ʻoua ʻe toe fai noaʻia, fai kiʻi meʻa noaʻia ko ia, ka tau tokanga ki he langa fonua. Pea mo, ko ia pē kiʻi, tau leveleva e malanga ʻetau. Mālō. Pati kia moli. Mālō ʻaupito, ʻe Viliami, pea ko e moʻoni ʻaupito e ngaahi talanoa mo e fakamatala ko eni kuo mou fai. Ko e uike pisi eni ʻeku telefoni hono taha. ʻA e ngaahi telefoni ko ē ʻoku ʻeke mai ko ē ʻa e kē pea mo e fuhu pea mo e hā fua e ngaahi meʻa ko ē, ko e meʻa ko ē ʻoku ou ʻeke atu, ko hoʻo tā mei fē, talamai ʻoku ou tā mei Senē. Ko e tala ko e hā hoʻo kaunga ki he kē ʻa ʻOfafeʻao mo meʻa ʻi ʻAmelika, ʻoku ʻikai ke ke nofo ʻAmelika. He naʻe kē ʻa ʻOfafeʻao, Solo. Mālō, tā mai. Ko hai ē, talamai. ʻOku ke nofo koe ʻi fē? Talamai, ʻoku ou nofo ʻi ʻOkalani, Nuʻusila, ko e tala. Ko e hā hoʻo kaunga ki he kē ʻa ʻAholoka mo ʻOfafeʻao mo meʻa ko ē. Pea mau kovikovi pē mautolu ka mau saisai pē mautolu. Tā mai ha taha ʻAmelika ko ʻene tā mai ko e ʻuhinga ko e kē. Ka ko e tā ni hanu ko e tā mai ʻAositelēlia, ko e tā mai pē Nuʻusila. Ko e tokanga ʻAmelika ʻe nou kē ai ki he ʻIkale. Nofo mautolu fakatotolo ē. Sita ko mau ʻosi mo ʻona ʻAmelika, nau meʻa nautolu kehe, ko e fonua lahi foki. ʻO ia. Tau kei fai, tau kei fai. Tolo atu ʻi mui e meʻa ē. Nā Solo. Mau e foki, ngaahi fuʻu fonua lahi, ʻoku hangē ha kuo fāngia ai pē fanga kiʻi fonua iiki. Ko e kau leka ia, tau Kalangalanga meʻa Tonga, ē? Tangi kāinga, mo monūʻia tā mai, neongo pē ʻoku sai pē ke u ʻiloʻi hoʻomou hingoa, ke tau maheni. Ka ko hono moʻoni, mo fiemālie pē, ko Nuʻusila ni, mo monūʻia, ko ʻAositelēlia mo Nuʻusila ni. ʻOna mo ʻAmelika. Mo nofo pē hena, mo fiemālie. ʻO ia. Pē, Hōlani ko e moʻoni. Mo ange mo ʻAmelika. Eke ʻa ʻOkalani. ʻO ia, ʻoe. ʻOua te taʻaki ʻaki nā. Pāsiti. Mālie. Solo kau kiʻi hao atu leva au ia kau mohe au ki he ngāue. Hū mai lo. Koe, tā ko ena ko e mau project manager ena. ʻO ia. Hai Loka. ʻIo va. Kole pē ke u fakamalumalu atu e fakatapu ʻoku ne kamata ʻaki ʻetau polokalama. Kiʻi hū tōmui mai ena, kamata mo toa mohe fiutali. Fuʻu lahi e ngāue ʻoku mālie ʻa Loka, ē? ʻAi kato. Kau, naʻa ku maʻu teputep mai atu pē ʻa e fehuʻi ʻa ʻOfa ki he ʻōfisa kolo. ʻŌfisa kolo. Pea ʻoku ou loto ke u kiʻi tokoni atu mo kiʻi fakamaʻalaʻala atu ʻa e foʻi fehuʻi ʻa ʻOfa. Ke ʻilo naʻa ʻaonga atu ki he ʻū fonua ko eni ʻoku ʻi ʻAmelika ni ʻoku teʻeki ke lele ʻenau koniseti. Ka hangē ko e tali ko ē ʻa e ʻōfisa kolo ki he fehuʻi ʻa ʻOfa. Naʻa tau anga foki maheni foki ʻetau koosi, naʻa tau ʻave kātoa pē ʻetau tola ki Tonga. Koeʻuhi naʻe fakatau kātoa ʻetau matiliolo ʻi Tonga. Pea naʻe tauhi paʻanga pē ʻetau kōmiti lahi mei Tonga. Ko e taʻu ni kuo kehe ia kuo fakatau ʻetau matiliolo mei Fisi pea mo Nuʻusila. Pea ne pehē naʻe fai fakakaukau ko ē, ʻomai mei Tonga ko eni ke fakakaukau ki ai, ke tau fakakaukau kātoa ki ai. Ka tau ka hanga ʻo ʻave silini mei heni ki Tonga pea tau toe fakafoki mei Tonga ki Nuʻusila. ʻA ia ko e foʻi matiliolo ko eni kapau naʻa mou meaʻi pē ʻetau tohi, ʻa e tohi ko ena naʻe ʻomai mei he engineer, ʻoku ʻi he ofiofi ʻe 60,000 tupu e matiliolo ko eni ʻoku ʻai ke teu ke kumi ʻi Nuʻusila. Ka tau ka ʻave silini ki Tonga pea tau toe liliu mei Tonga ki he silini Nuʻusila te tau mole ʻi loto ai meimei he foʻi 40,000 Tonga. ʻI heʻetau foʻi liliu paʻanga tātā pē. ʻA ia naʻe fai fakakaukau ko eni, hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻa e ʻōfisa kolo, ke tānaki mai ʻa e tola ki Sōleki ni. kia mautolu ki heni ki he ʻa eni ʻoku housi ko ē taʻu ni. Ke toki fai hano ʻave tola hangatonu pē mei heni ki he kautaha. ʻO ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ʻoku mahino kiʻi foʻi tali ko eni. ʻOku ou fakaʻapaʻapaʻi pē au, ʻoku ou mahinoʻi pē ʻe au ia. ʻE ʻi ai pē e fakafehuʻi. ʻOni. Ko hai ʻoku ʻave ki ai e silini, ko hai ʻoku tauhi paʻanga ʻi Sōleki. Fakaʻapaʻapaʻi lahi ʻe au ia e ʻū fehuʻi kātoa ko ia. Ko e meʻa ʻoku ou kole ʻe au ia, hoʻomou falala, tautautefito ki ʻAmelika ni. Koeʻuhi ko ʻetau ngāue ala nima fakatokolahi ko eni ʻoku fiemaʻu ʻaupito ʻa e fefalalaʻaki ke tau fai loto heni, heʻetau polokalama. Ka ko ia ʻoku ou loto pē ke mahino kia ʻOfa mo hangē ko ʻAlesona, ko Hauaiʻi, ko Siato. ʻOku teʻeki ke fai hoʻomou polokalama. Ko e kole ia ko ē ʻoku ʻoatu mei Sōleki ni mei ko eni kae ʻumaʻā e ʻAmipasitoa. Mo kimautolu ʻoku ʻi he kōmiti ko eni Sōleki ni. Ke tuku mai haʻamou falala kia mautolu ki Sōleki ni. Mālō. He kapau naʻe lava ia ke tau takitaha pē silini mei heʻene vāhenga ki he kautaha. ʻOku ou tui mahalo ʻoku nounou ange ia. Ka koeʻuhi foki ʻoku ʻomai ʻa e foʻi meʻa ko eni kautaha ke taaʻi ki ai e silini. Kae ʻosi Zoom e pō ni te foki mo e ʻōfisa kolo fakatotolo ki ai. Mālō. Ka ko e meʻa ki mui, ka ko e meʻa ʻoku ou kole au ia, tau fefalalaʻaki. Ko au ʻoku ou tauhi paʻanga ʻi Sōleki ni. Pea ʻoku ou tui mahalo pē ʻoku ʻi ai pē moʻoni ia ē, kapau ʻe ʻi ai ha veiveiua. Mahalo ko e taʻu pē ko ē. Kae kehe, ko e meʻa ʻoku ou loto ke fakamaʻalaʻala kia ʻOfa mo kimoutolu ko ena ʻi ʻAmelika ni teʻeki ke aʻu mai hoʻomou tokoni. He naʻe, ko e ʻuhinga, ko e māhina motuʻa ni naʻe ʻosi paasi ʻe tautolu ʻetau fakataha kimuʻa. Ke ʻomai kātoa silini ki heni, mautolu leva ki Nuʻusila. Ka ʻoku ʻikai ke u toe fie fakalōloa ai, ko e meʻa pē ʻoku ou kole atu ʻe au ia. Tuku mai falala. Mālō. Mālō Loka. Mālō ngāue. Mālō Loka. ʻOfa lahi atu kia kimoutolu. ʻOfa atu. Good night. ʻOku ou tui pē Loka, ʻoku mahino lelei kia mautolu ʻa e fakamatala ʻoku ke fai. Ka ko e meʻa ʻe taha. Kapau te tau tā kehekehe ki he kautaha, te mou lava leva ʻo fakamāʻopoʻopo fēfē. Kapau te mau tā ʻemau 40,000 ki he kautaha, ka taaʻi hake ʻe Siato ʻenau 20,000 ki he kautaha, ʻe lava leva ke mou ʻilo fēfē ʻa e pālanisi ʻo e silini ʻoku tau tā ki he kautaha, kapau ʻe loi mai kautaha ʻe kia moutolu. Naʻe ʻikai ke ʻomai ʻe Siato e 20,000. Ko e meʻa ia ʻoku feinga ai ke mahino pē ki he kakai. Ko atu e sēniti kia moutolu, he ko e poloseki ko eni ʻa moutolu, pea ko moutolu te mou tā fakaangataha pē e foʻi silini ki he foʻi ʻamauni ʻo e kautaha ko ē ʻoku ʻomai mei he kongokonga ko ē, mo e ʻamauni ki he kautaha ko ē ʻi Fisi ko ē ʻoku ʻomai kongokonga mei Fisi. ʻUhi ke taha pē ʻalu ʻa e silini, ʻoua ʻe ʻalu atu mei he kiʻi vaʻa ko ē, ʻalu atu mei he kiʻi vaʻa ko ē, ʻalu atu mei he kiʻi vaʻa ko ē, ki Nuʻusila. Mahalo pē ʻoku tokoni atu pē ke fakamahino atu e meʻa ko eni, ʻoku totonu ke mahino. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa. Mālō. Mālō. Ko e ʻāsili pē hono tala ʻe Solo mo e kau Nuʻusila ʻoku ʻikai ke tau. Ka ko e taha. ʻOku tau divided. Ko e ngāue ko e ngaahi kautaha lalahi pehē ko e ʻū meʻa ko ia ʻi he business pehē. ʻE ʻikai ke nau tali ʻe nautolu ke mou tā kongokonga mai e paʻanga kia nautolu. ʻOku fakamole kia nautolu ia he ʻū meʻa fakatukuhau mo lahi ʻenau ngāue ai. ʻA ia te nau fiemaʻu pē nautolu ʻa e foʻi totongi ke taha pē kapau ko ha tā mei muli. Ko e foʻi tā pē taha. Ko e ngaahi taki 5,000, 2,000 mai e 1,000. He ʻikai ke tali ʻe nautolu ʻoku fuʻu lahi e ngāue ʻe te nau fai ki he faʻahinga ngāue pehē fakapisinisi. Ka mou lea mai pē ko eni ʻoku ʻatā ʻetau laine kāinga. ʻOku Pasiti. Lea mai pē faʻahinga. Lea mai fakafofonga ia Hauaiʻi he ko Tupou ena ia ʻoku ʻi he putu ē. ʻIo, sai. ʻIo. Kole pē ke u hūfanga atu he fakatapu ʻosi hono ʻaofaki atu mei he kau ʻiate au. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapa atu ko ia mo e ʻofa ki he Taʻahine Kuini. ʻOku ne ʻafio pē ʻi hono ʻafioʻanga. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he ʻAmipasitoa. ʻOfa atu. Pea mo e ngaahi tala tuʻutuʻuni kotoa pē kuo fakahoko mai mei he Taʻahine Kuini. ʻO lava ke tau fanongoa ʻi he efiafi ni. Pea ʻoku ʻi ai e fiefia pea mo e fakamālō ko ia ko e ngaahi fatongia kotoa pē kuo mo tuʻu mai ʻo lava ke fakahoko mai kiate kimautolu, lava ke mau fanongo atu ki he ngaahi tuʻutuʻuni ko ia ʻoku lava ke tau vahevahe he efiafi ni, pea ʻoku ʻi ai e fakaloto māfana, pea ʻoku ʻi ai e loto fiefia ʻiate kimautolu, koeʻuhi ko e ngaahi fakalotolahi kotoa pē tau fanongoa mei he ngaahi fanga tuongaʻane, mo e fanga tokoua, kuo lava ke tau fanongo ki he efiafi ni. Ko e foki ʻeku fakaʻapaʻapa ki he taki ko ia ʻemau kiʻi kulupu, ʻa e Taulanga Mataʻitofe. Kuo u lau ke u hanga fakafofongaʻi atu kimautolu he efiafi ni. Pea ʻoku ʻi ai e fakaʻapaʻapa moʻoni koeʻuhi ko e ʻapisia ko ia kuo hoko ʻi he mole atu ʻa e taha ʻo e taʻokete ko eni pea ko e mehikitanga ia ʻo Tupou ka Mamelina ka ko e tuofefine ʻo Vili Vailea. ʻA e siʻi taʻahine ko Pelenaise, ʻoku ne hiki atu pea ʻoku ʻi ai e pōpoaki fakamamahi koeʻuhi ko e anga ia ʻetau fononga, pau pē ke tau fou he hala ko eni. ʻOku ʻi ai e pōpoaki fekaungāmamahi koeʻuhi ko siʻono kiʻi fāmili ki Maui. Pea ʻoku lava atu leva ki ai ʻa e taʻahine ko Tupou Holonga, pea lava leva ke u haʻu ʻo fakafofonga atu kimautolu he efiafi ni. Pea naʻa ku maʻu pē ʻa e text meia Tupou kae ʻumaʻā ʻemau sekelitali ʻo fakahoko mai ʻa ʻemau kiʻi polokalama ko eni mo ʻemau teu koniseti naʻe ʻai ke fai ʻi he uike ni. ʻE Tokonaki ko eni ʻoku toe toloi atu ia ki he ʻaho 3 ʻo e māhina ka tuʻu. ʻA ʻemau kiʻi koniseti ko ia, pea ʻoku ʻi ai ʻa e loto fiefia pea mo e teu māfana pē ʻi he teu ʻo ʻemau koniseti, ʻikai ke ʻi ai ha holomui, ʻoku mau sio pē ki muʻa, neongo ʻa e fanongo ki he ngaahi fakatauele ʻa e fili, ʻoku lava ke ne feinga mai ke ne vaetuʻua e anga ʻetau feohi ka hili ko ia ko ʻetau kolo pē taha. Ko hotau fonua pē taha, ʻoku tau fiemaʻu ke langa hake hotau fonua, ka ʻoku ʻi ai e ngaahi loto ʻoku ʻikai ke sai, ka hangē ko e lau, te tau tuʻu maʻu pē kitautolu ʻi he langa fonua, pea ʻikai ke ʻi ai ha holomui ʻe taha. Mālō. Ko e tuku ai pē kinautolu ʻoku nau nofo ke feʻaveʻaki he ngaahi talanoa mo e hā, e ngaahi meʻa lava ke pehē ke tau movete ai, ʻikai. Te tau kiʻi tuʻu pē ʻi heʻetau kiʻi langa fonua ʻo poupou pē ki hotau kolo, ʻi ha meʻa ʻe lelei ai mo langa hake. Ko ia ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, siʻi fanga tuongaʻane, ʻi he tapa kotoa pē, ʻi ʻAmelika, ʻi ʻAositelēlia, Nuʻusila, pea pehē ki Tonga foki. Ko e ʻofa lahi atu ki he ʻōfisa kolo, pea mo e kau poupou, mo e tangataʻi fonua, tau kiʻi kolo. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu ʻEtimoni, kae ʻumaʻā siʻi ʻa e ngāue lahi ʻoku mou fai mai mei hotau kiʻi fonua, mau fiefia lahi atu. Pea ʻoku ʻi ai ʻeku fakamālō atu heni, naʻe lava ke u ʻalu atu ʻo fai kiʻi vacation, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe Loka, naʻe lava ke ke meʻa mai ki he ʻapi ko eni naʻa ku ʻalu atu ki ai. Pea ʻoku ou fiefia he naʻa ku haʻu mo ʻeku fuʻu puha sipi. Naʻe haʻu ʻa Loka mai ʻeku tokonaki, ʻo ʻa maua mo Kato. Pea u haʻu leva mo ia, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe, kau maʻa e fānau ko ē ʻa Sekeni. Naʻe lava ke nau meʻa mai ʻo ʻomai kiʻi tokonaki ʻo lava mai mo ia. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu. Naʻe fonofono e toko ua feinga, ē? Ko e ʻofa kia Lemani, pea mo e kau Sōleki naʻa nau fakamatala mai ai pē e koniseti he ʻaho 16. ʻA ʻenau teu māfana atu he koniseti ko ena ʻa Sōleki. Ko ia ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Ko ia pē Sāmani ia ke mau kaitunu atu. Mālō. Ko ia, sai ngaahi fuʻu puha sipi ʻa Sōleki, ko e pauni ʻe 50 mou feʻunga pē moutolu ai. Ko ia pē ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mālō tuʻa ʻofa atu. ʻOfa atu. Māsiti Laukau. Mālō. Honolulu. Mālō ke u hū atu pē kuo. Lea mai, Tongamanu? ʻIo. Mālō. ʻIo. Muʻa ke fakatulou atu ai pē he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kotoa pē kuo kamata ʻaki ʻetau felākuaki he langa fonua Leimātuʻa. Tuku ke u hao atu ai pē he ke fai atu pē ha kiʻi lipooti. Mālō. ʻIo, mau tuliki, mo tolei. Mālō. Mālō. E meʻa ʻuluaki pē kuo lava hano fakaleleiʻi mo fakatahaʻi. ʻIo, ʻoku ou fakakoloa lahi ia kuo fai he faifekau. Fakafetaʻi kapau ko ia. Mai ko eni ʻo foki mai ki ʻapi. Tau mahalo ko ha māhina ʻe ua pe tolu mei heni ʻikai ke foki mai mei. ʻO fai pē fakalelei kau teʻeki ke tali, mo ko ake foki mai. Mālō. ʻIo. Ka ko ia, ko e talanoa ʻoku ou fai au mo e lipooti ē, kāinga fanongo ko e talanoa ʻofa atu pē ia, meʻa, mākou ni, meʻa moutolu. ʻOfa atu. ʻOku vale au he ʻoku hū hake, ʻoku fanongo hake naʻe fai e kiʻi kē ia he. ʻIo, ē? ʻOku vale kotoa pē. ʻE tama ē Solo ʻoku kē ʻa ʻAmelika. ʻOku ʻa fonua kē ni ʻa Solo. Moʻoni ko e Tonga. Mālō, mālō, mālō ʻAmelika. Ko e lapa vale pē ia, ko e lapa vale pē ia, meʻa ʻo Matamu. Ko e mutu ena ʻo Siasi Pulu ʻi Vavaʻu. ʻIo, ʻAmelika ni kē. Ko ia, ko e pehē Solo ko e kiʻi taha meʻa, ko e poupou lahi ʻaupito au ki he ngāue ʻoku fai. Mālō, mālō. Tau mahino kotoa pē ʻoku fai ki hotau fonua, ʻoku mau poupou atu ki ai. Nau kiʻi ʻeva atu ki Sōleki he uike kuo ʻosi. ʻOku ou sio ki he ngāue ʻa e kau tangata ko ē, kiʻi kalapu silaki vai, ka ko e anga ʻenau tokoni. ʻOku toki ʻalu ako ʻilo ai, ko ʻenau kiʻi meʻa, ko e scholarship ki Leimātuʻa. Māfana, ʻoku fai māfana, ʻoku ou sio ki ai, mahino ʻoku nau fai pē tokoni he makehe ia pē nau mai fatongia ko eni he taulanga fonua. ʻOfa atu Manu. Mālō Tonga. Mālō. Mahalo ʻoku hanga he hoa ʻo lomi e telefoni ʻa Manu. Motu. Te ne tuku ʻaki ʻe ia. ʻOsi pē. Ka ko ena ʻoku toe moʻui. Ka ko e meʻa fakaMonterey pē. Ko e mau palesiteni ʻoku lolotonga ʻi Texas, ʻoku ʻalu ʻo fai ʻene kiʻi feinga paʻanga holo pē ai. Pea ko ʻene maʻu pē ʻoku foki mai, pea ko ʻene foki mai ʻoku ne tala mai fakakaukau ko eni, ʻe mafokotuʻu heni e kalapu ko ē ʻa e ʻUlutea, ʻa e Hala Mangaono. ʻIo, mālō. Mālō. ʻIo. Pea ko ʻene foki mai ko eni, pea ʻe fokotuʻu leva e kalapu ko ē ʻa e ʻUlutea, pea naʻe tuʻu pē ia ʻi loto Mangaono pē. ʻOku fakamanatu atu, ʻoku ʻikai toe ha ʻulu tea ʻi Leimātuʻa, ko e ʻulu poko ʻataʻatā. ʻOua ʻe lau ʻulu poko. Ko e ke atu, ko e hā e ʻuhinga ʻoku vivili ai ki he fokotuʻu e kalapu, talamai ʻe ia, ne manatuʻi lelei pē fale kalapu ko eni hono tā ia ʻe ʻAlamoni. Lotu ai. Ko hono tā ia ko ē ʻe ʻAlamoni ia pea ʻoku loto pē ke fokotuʻu e meʻa. ʻA e kiʻi kalapu ko ē. Ko e meʻa ena ʻoku faingataʻa. Mālie. Mālie, Montgomery. Ka ko ia pē ko e ʻofa atu ki he siʻi fofongaʻi faʻē, pea mo e ngaahi tamai kotoa pē. ʻOfa atu. ʻOfa atu. ʻOfa atu kia moutolu mo e ngaahi hoa. Fonua ni, ʻio, kei lelei pē ʻa Paula heni, mo hono fāmili, mo Sela. Taʻahine ʻa Talakai, mo e pehē ki he kiʻi mokopuna fakatau. Mau kei nofo pē heni e meʻa ko e fakaongo atu pē ki haʻatau ngaahi polokalama ʻoku fai. Ka ko hono fakakātoa ia Solo, ʻoku ʻofa lahi atu kiate kimoutolu siʻi kāinga ʻi Nuʻusila, ʻAositelēlia, mo eni foki. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. Ka ha taha tō he ʻū manatu, pea mou manatuʻi, ʻoku ou konā. Kei valevale koe ki he. ʻOku fakamolemoleʻi au, kapau ʻoku ngalo ha taha ai. ʻOku ou manatuʻi ʻeku pule taimi ia. Mālō. Lahi e pui. ʻOfa atu kimoutolu, kia pē Solo, mālō. ʻOfa atu. Monū. Ko eni kuo ʻatā pē mou kātaki ʻo lea mai pē he ko e. Solo. ʻIo. ʻOiauē. Te u kiʻi hū atu ai leva kātaki. Mālō. ʻAsi e seniale mei konitinēniti. Kole pē ke u hūfanga pē he ngaahi fakatapu kotoa kuo ʻosi kamata ʻaki hotau fale ni, kae ʻoatu muʻa ha kiʻi lea. Te ke fai lea, te fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ʻi he ʻofa pea mo e tauhi kuo ne fai ki heʻetau moʻui ʻo tau aʻusia ai ʻa e ʻaho ni pea mo hono mahuʻinga. Fakafetaʻi. Ko e fakatapu ki heni kia Fotu, Talakai mo ʻAfisipa, Tuʻi Vaihoi, mo e kau tauhi fonua. Mālō. Pea ki he kau taki kotoa ʻo e ngaahi state ʻi ʻAmelika pea mo Nuʻusila, kau langa fonua kotoa Leimātuʻa. ʻIo. Kae fai atu ha kiʻi talanoa pē, pea mei loto Senē ki heʻemau teu kātoanga. Mālō. ʻO ia. ʻO fai ʻemau fakataha ʻi he Sāpate kuo ʻosi, ʻo mahino, fakahoko ai pē ʻemau feinga paʻanga ʻi he ʻaho 16. Ka ʻoku tuʻu ko ē he taimi ni, naʻe kamata lockdown ia ʻa Senē ni ʻaneafi. ʻI he foʻi uike ia ʻe ua, foʻi ʻaho ia ʻe 14. Ka ʻoku mau kei teu māfana pē. Koeʻuhi ke fakamahino pē ko ʻemau feinga paʻanga, naʻa mau mahino, mau koniseti ʻaho 16. Ka ko e foʻi lockdown ko eni ʻi he foʻi ʻaho ʻe 14, ʻeke koeʻuhi ko e sio ko eni ki he hū ʻa e lockdown ni. Pea ko e tali ko ē naʻe fai kia nautolu, ko ʻetau teu kātoanga ʻoku kei tuʻu lā hoko. Mālō. Kehe, ka ʻosi e ʻaho ʻe 14, ʻoku toe fakalōloa, pea ʻe pule lao, heʻikai ke toe fai ha tuʻutuʻuni ha taha. Ko ʻetau kiʻi matolo. Ka ko e tuʻu ko ē he taimi ni, ʻoku mau teu māfana pē ʻemau kātoanga ki he ʻaho 16. Ka ko ʻeku kiʻi lea atu ai pē heni, ki he kakai Leimātuʻa, langa fonua kotoa ʻo loto Senē. He ʻoku ou tui pē ʻoku tokolahi, heʻenau sio pea ʻoku nau fanongo pē ʻi heʻetau Zoom. Ka ʻoku ʻi ai pē e faʻahinga ʻoku ʻikai ke nau lava mai. Ka ko e fakamahino atu pē eni, ki heʻetau teu kātoanga ko ē ʻa Senē ʻoku kei tuʻu lā hoko. Pea ko e kiʻi meʻa pē ia ʻe taha ʻeku talanoa ki heʻemau teu kātoanga naʻe fai ʻemau fakataha. Pea ko e loto pē ia ʻo ʻemau fakataha, ko e kole fakamolemole eni ki he kakai, ʻikai ke nau loto ke ʻasi honau hingoa ʻi he teu koniseti ko eni, ko e loto ko ē e fakataha he Sāpate ʻa mautolu, ʻilonga pē ha taha Leimātuʻa ʻoku ʻi ai hano ʻapi Leimātuʻa ka ʻoku ʻi ai hano tokotaha ʻi Senē, kuo pau pē ke ui ʻa e tauʻolunga ʻo e ʻapi ko ia. Mālō. Pehē ka ʻoku haʻu ha fāmili, ʻo nau loto pē ke nau tauʻolunga fakataha, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema ai. Ka ko e fakamanatu atu pē ki he Leimātuʻa kotoa ʻo loto Senē, ko ʻetau kātoanga ʻoku tau kei teu pē ki he ʻaho 16 ʻo e māhina ka tuʻu. Ka ʻoku pehē ʻa e lea ʻoku ou fai, pea ʻoku ou fakamālō atu ki he taha kotoa pē ʻi he ngāue. Mau fanongo atu ki he ngaahi teu kātoanga, ʻoku ʻi ai e māfana ʻi homau loto, ka ʻoku ʻikai pē ke mau lea, mau sio pē he ngaahi tala kātoanga, ʻoku mau talamonū atu pē ki he ngaahi teu kātoanga ʻoku fai. Kae hangē pē ko e teu kātoanga ko ē ʻoku mau teu ki ai, ʻoku mau teu māfana. Naʻe ʻuhinga foki e toloi ʻemau kātoanga ke mau toki tā fakamuimui, ka mau tali ki he ngaahi siteiti. Ko e hā ʻenau lau, ka kuo ʻosi mahino mai pē ʻa e ngaahi siteiti, ka ʻoku mau sio, ʻoku ʻi ai pē ngaahi siteiti, ʻoku teʻeki ai pē ke ʻi ai ha lau mai, ka ko ʻemau fakataha kuo mahino, ʻikai ke mau toe fakaongoongo. Tatau ai pē, kuo pau pē ke mau kātoanga. ʻE fai ʻemau. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha loto siʻi, ka ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha toe veiveiua. Ko ʻemau teu kātoanga, mau teu kātoanga māfana pē. Mau ʻofa lahi atu ʻi Tonga, ʻi he ʻōfisa kolo pea mo e mātuʻa, ʻi he ngāue lahi kotoa ʻoku mou fakahoko. Mau fanongo pē pea hangē ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko, ʻikai ke mau kau mautolu ʻi he ngaahi meʻa ko eni ʻoku talanoaʻi, he ʻoku mau teu kātoanga pē kimautolu. ʻIkai ke mau talanoa mautolu ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e ʻakapulu mo e meʻa kotoa. Ko ʻemau talanoa, ʻoku mau teu pē ki homau ʻaho. ʻOku tui, ʻikai ke mau, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fakahoko, mau poupou kotoa pē he ngaahi meʻa kotoa, mau talamonū atu ki he meʻa kotoa pē ʻoku mou talanoa ki ai, mau fiefia lahi. Ka ko e māfana ʻi homau kāinga, he ʻaho ko ia, teu pē mo ʻemau kaipola ai, pea mo ʻemau talitali e taha kotoa, Leimātuʻa kotoa ʻoku fie meʻa ange, pea mo ha fonua kehe pē. ʻOku mau kei teu māfana pē, mau ʻofa lahi atu ki he Leimātuʻa kotoa pē he ope, pea pehē pē ki Tonga. Kiʻi meʻa pē ia ʻoku fai e fakamanatu atu ki ai, tui pē ʻoku ʻi ai pē ʻemau kau tangata ʻoku ou sio hifo ʻoku nau ʻasi. Te nau toki fai pē haʻanau lau ka ʻoatu homau ʻofa lahi ki he Leimātuʻa kotoa pē ki Tonga, ki ha tapa pē ʻo māmani, mau ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Leveleva e lea. ʻOfa lahi atu. ʻOfa lahi atu. ʻOfa lahi atu. Ifa. Mālō. Kimuʻa ke tau toki hoko atu, kae ʻoatu muʻa kiʻi fakamatala ko eni ke ʻa e meʻa ko eni ʻoku fehuʻi ki ai ʻa e niʻihi ko eni hotau kāinga Leimātuʻa, ʻoku nau fehuʻi mai heʻetau live ko e pō ni, ʻoku nau tokanga ko e, ʻoku fē feituʻu fakatau ai koloa mei Fisi, ko e hā e feʻaluʻaki ʻa e paʻanga, pea mo e tānaki ki Sōleki. ʻA ia ko e meʻa ʻoku mahino he taimi ni, ko e koloa ko ē ʻoku ʻave mei Fisi, kuo ʻosi totongi ʻosi ia, naʻe totongi ʻosi pē ia pea mei Tonga ʻe he kōmiti ko ē ʻa e langa fonua. ʻA ia, ʻosi e koloa ia mei Fisi. Ko e koloa ko ē ʻoku toe ke ʻave, ko e koloa pē ia ʻoku ʻave mei Nuʻusila ni. ʻA ia ko ʻAmelika pē ia, ko e ngaahi feituʻu pē ʻAmelika ʻoku nau ʻave ki Sōleki. Ko e toenga ngaahi feituʻu te nau hangatonu mai pē nautolu hangē ko ʻAositelēlia. Hangatonu pē ki Nuʻusila ni. Ko Nuʻusila ni ʻe tuku pē ʻi Nuʻusila ni ʻo haʻu hangatonu pē, he ʻikai ke toe paasi ia ki ʻAmelika, toe paasi mei ʻAmelika ki Nuʻusila ni. ʻA ia ko e tuʻu ia e konga ko ia, ko e ngaahi pē ke mahino. Ia ke moutolu ko e anga ia ʻetau ngāue ʻoku fakahoko pea ʻoku fakaʻofoʻofa ʻaupito e fehuʻi, ka ko e ʻuhinga ke lava pē ke fai ai e femahinoʻaki. Ka ʻoku ʻatā pē mou lea mai pē, ko e ʻuhinga ke Solo. Solo. Kātaki kau toe kiʻi hū atu, ʻo kiʻi meʻa ko eni naʻe ke taʻomia ʻaupito he ʻoku, ko e toki fai hoʻo fakamatala pea te manatuʻi hake. Ko e kiʻi, ko ʻeku kiʻi lave atu pē ki he tafaʻaki ko ia. Ko e ʻuhinga he naʻe, ko Melipoane pea mo Militula, naʻa na fakahoko mai, pe ʻomai ʻenau sēniti, ka naʻa nau tala mai te nau toki ʻi heʻemau pō koniseti. Ka naʻe fai ʻa e kole kia nautolu, Ke hou muʻa ʻenau silini ʻo kapau te nau haʻu he koniseti. Pea nau toki ō mai muʻa mo ʻenau silini, he ko e silini ʻoku ʻave mei heni ki Tonga, ki Nuʻusila. ʻUhinga foki he ʻoku nau fakafehuʻi mai, tala mai, naʻe mahino ko e ʻave ko e silini Tonga. Pea u tui pē naʻe mahalo pē ʻoku ke manatuʻi naʻe hū hake ʻa fetaiaki he foʻi sumu ʻe taha ʻo fehuʻi e meʻa ko ia. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē naʻa mau toloi, naʻa ku kole ai kia nautolu ke toloi ʻenau silini, tuku pē silini ʻa nautolu, he naʻa nau tala mai te nau haʻu he mau koniseti, kae ʻoua leva ke fakapapauʻi, he ko e ʻuhinga he ʻoku nau tala mai, ko e ʻave silini Tonga ki Nuʻusila, ʻe anga fēfē. Pea ko e ʻuhinga ia ko ē, ko e ʻai atu pē ke hanga fakamahino atu ai leva, ʻo fanongo ki ai hangē pē ko ʻAositelēlia ni, ko e ʻuhinga pē ʻa e mau kole, he ko e taimi ʻoku fetōʻaki ʻa e liliu paʻanga. ʻUhinga pē eni ia ʻa e mau sio, naʻa ʻomai ʻe nautolu he paʻanga Tonga, pea toe tō ia ʻa e paʻanga ia ki lalo, kuo nau ʻomai ʻe nautolu ʻenau silini, ko e ʻuhinga naʻe fai ai e kole. Ke kiʻi tatali muʻa ʻenau silini, ka nau toki haʻu mo ia, kae ʻoua leva ke fai ha talanoa ki he liliu silini mei ʻAositelēlia ni ki Nuʻusila he ʻoku nau fehuʻi mai foki, ko e ʻuhinga ko e tala ange ko e paʻanga Tonga. Mahalo ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku ou manatuʻi ai ʻo ʻai mai he hoʻo fakamatala, ke fakamahino atu ai leva, ke mahinoʻi ai leva he kakai, hangē pē ko ʻAositelēlia ni ke nau ʻiloʻi. Ko e ʻuhinga hono ʻai ke ʻoatu taʻofi ʻenau silini ki he konga ko e liliu ko ē pea mei ʻAositelēlia ni ki Nuʻusila. He kapau naʻe ʻikai ke ʻave mei heni ki Nuʻusila, naʻa mau fakaʻatā pē ke hangatonu pē ʻenau silini meia nautolu. Hangē pē ko e fakamatala ko ē naʻa ku fai he ʻaho ka, ʻoku fai e fakaʻapaʻapa lahi ʻaupito mo e tuʻunga ko ia, ʻoku ʻikai ko e pehē ko ha taʻefalala, ko e ʻuhinga pē, ko e tau feinga pē ha meʻa ke maluʻi, mo toe maʻumaʻuluta ange ʻetau ngāue, mo ʻetau feʻofoʻofani. Naʻa hoko e fehuʻaki pehē, te ne hanga maumauʻi ai ha loto. ʻA ia ko e ʻuhinga pē ia, ʻeku kiʻi fakamanatu atu, ko e ʻuhinga ke mahinoʻi ai pē, ke fanongo mai, ʻoku ou tui pē, ke fanongo mai e mātuʻa langa fonua kotoa pē ʻi ʻAositelēlia ni. Ko e ʻuhinga ia naʻe kiʻi kole ai ke taʻofi ʻenau silini, kiʻi holo ʻenau silini, ko e liliu pea mei ʻAositelēlia ni ki Nuʻusila. ʻA ia ko e foʻi ʻuhinga pē ia ʻeku toe kiʻi fakamanatu atu Solo, ko e ʻuhinga ko hoʻo lave ko ia, ʻoku ou fanongo mai e taha kotoa ke nau hanga leva ʻo mahinoʻi ʻa e hū ko ē ʻa e silini pea mei ʻAositelēlia ni ki Nuʻusila. ʻUhinga pē ʻeku toe kiʻi lave atu, ui, ko e meʻa, kiʻi meʻa pē ia ʻoku fai ki ai e tokanga, mālō ʻaupito. Mālō. ʻE ʻIfa, ko e moʻoni ʻaupito ʻa e fakamatala ʻoku fai ʻe ʻIfa. Ko e kole foki ia naʻe fakahoko mai he Kuini ke kole kotoa ki ʻAositelēlia, ke nau tānaki atu ʻenau sēniti ki Senē kia kimoutolu, ko e ʻuhinga ko ʻene maau. Pea ko e kautaha ko ē ʻa e koloa, ʻoku hū ko ē koloa mei ai, ʻosi maau nautolu ia. ʻOsi maau e kautaha ia, mo ʻenau invoice, mo e mahuʻinga ke totongi. Ko e mau talitali atu pē eni kia kimoutolu mei ʻAositelēlia ʻIfa, ke mou maau pē ʻa moutolu. Ko ʻene haʻu pē silini ia, ko ʻene maau leva ia ke teuteu ke ʻalu koloa ko ia mei Nuʻusila ni ki Tonga. Ko e konga ʻoku ke tokanga ki ai ke holo pē moʻoni ʻaupito. Ko e paʻanga Tonga foki naʻe ʻoatu homou ʻinasi ko e 90,000. ʻA ia pea mou toki vahevahe holo e paʻanga Tonga. ʻA ia ko e takitaha hanga pē ki fanga kiʻi feituʻu ʻo fikaʻi pē, ko ʻenau kapau ʻoku vahe atu ki he kiʻi kulupu ko ē ke nau 10,000. 10,000 Tonga, ko ʻenau fikaʻi pē ko e hā e paʻanga ʻa ʻAositelēlia ko ē he 10,000 Tonga. Ko ia te nau hanga ko ē ʻo tānaki atu ke nau lī mai ko ē ki Nuʻusila ni. Ka ka ʻilo ange hoʻomou tānaki, ʻoku ʻi ai foki e taimi ʻe taha ʻoku faʻa fiemaʻu nautolu ke fai mo mavahe mai silini ia naʻa fai ʻoku ngangana ia ha feituʻu ʻo pulia. Ka ko ʻene, kapau leva he tuʻunga pehē, ka ʻalu atu ia, pea ʻalu atu e vete ia ko e reiti ʻo tōnounou. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku ʻi ai e Kuini, pea mo ʻene fānau ʻalonga ko e Sōleki. Ka ai ha tōnounou he ʻū ngāue kotoa ko ia, te nau tāpuni leva ʻe nautolu, ko nautolu ʻoku nau fakalele ʻetau poloseki. Mālō. Mālō, Solo. Ka mou lea mai pē ko ena ʻoku ʻatā pē ʻetau laine. ke hoko atu ʻetau talanoa, kapau ko e hā e meʻa ʻoku mou fie talanoa ki ai. Hū atu ai pē ka. ʻIo. Hū atu ai pē kangalū ke ʻosi. ʻIo. Hū mai Talahuʻi. Kole ke u hūfanga atu pē ʻi he talaʻofa naʻe fai ʻe he mau taki. Kau hū atu pē ʻo tuʻu pē mo e poupou. Pea ʻofa lahi atu kiate kimoutolu hono kātoa ʻetau kaungā kau he efiafi ni. Ko e manatu ki he talanoa fakahua e langa ʻo e holo ko ena ʻi Potungāue. Naʻe pehē hono ʻeke ʻe he mātuʻa ki he tauhi paʻanga, pe ko e hā ʻa e totongi ʻo e kau tufunga. Pea naʻe fakahā ʻe he tauhi paʻanga kiate kinautolu ko e paseti ʻe 20. Pea pehē mei he kiʻi mātuʻa, ko e paseti ʻe 20, ko e kiʻi meʻa lekeleka ia. Kae kehe naʻe fai langa pea lele atu, ʻoku fiemaʻu mai he tufunga ha kiʻi sēniti ke fai ʻaki e ngāue. Pea ʻeke atu e fiemaʻu, pea talaange mai pē ha vaeua. Pea ʻeke atu e vaeua, ʻoku sio e kiʻi mātuʻa ni ʻoku fuʻu lahi. Pea nau toe pehē atu ki he tauhi paʻanga, kiʻi fakamaʻalaʻala mai ange paseti pe ʻoku anga fēfē ʻa ʻene tuʻu e paseti. Pea ʻoku ou kole atu ki heʻetau ngaahi meʻa ʻoku tau tālanga ki ai, ki he ngaahi feliliuaki pē. Mou ʻofa mai ʻo ʻohake ʻū meʻa kia Solo ke ne hanga ʻo fakamatalaʻi mai ke mau hanga ʻo mahinoʻi ʻa e tuʻu ʻa e paseti. Ko e peseti ʻi he tuʻu fakapaʻanga. Ke mou ʻilo pē siʻomau tōnounou, pau pē ke mau toutou ʻeke pē mo ʻeke ke pau. ʻOku ʻikai ko ha ʻuhinga ko ha taʻefalala, ko e ʻeke pē ke mau ʻilo. ʻAi pē ke mahino, ē? ʻOku ou poupou atu pea mo e langolango atu e poupou ki he mau taki. ʻI he tala kātoanga ʻoku fai pea ʻoku ngalulululu. ʻOku ou haʻu eni ʻo ʻela ʻi Brisbane. Talamai ʻe he kau tama Brisbane, ʻoku tau ongoʻi pē nautolu e matukituki mai ʻa e teuteu ʻa Senē Pautanga. Pea mou matukituki, ʻo mou matukituki ange ki he konisēti. Ke mou matukituki maʻu pē. ʻIo, ko kakai pē. ʻIo, ko Holani. Ka hangē eni ia ko toʻo mai sinou ia ʻo ʻAmelika ʻo lave tukia ia Brisbane ia. ʻIo, ko e mau sinou. Ka ko eni ʻoku ou haʻu ke, ka ko e meʻa mālie, ʻo nau monūʻiaʻanga ʻoku ou ʻi heni ke fai hano fakatahatahaʻi kinautolu. Ko ai naʻa nau toe movete ho ngāue. Ke nau foki mai ki hao. Kae kehe. Nau meimei māfana. ʻOku ou tuʻu mo e poupou kiate kimoutolu hono kātoa pē ʻoku mou siʻi mole taimi. ʻOku ʻikai ke fakatokangaʻi ʻe he kakai tokolahi ko e meʻa fakahela eni ʻoku mou hanga ʻo fai. Siʻi mole homou taimi ka mou hanga ʻo feinga ke fakalavalava e ngaahi fatongia ko eni makehe pea mei homou ngaahi lakanga pea mo e ngaahi ngāue ʻoku fai ʻi ʻapi. Pea ʻoku pehē, ʻoku ou kau au ʻi he meʻa ko e fakamātoato lahi ʻaupito ʻemau vaʻa tohi he Facebook. ʻOku ou akonaki pē kia nautolu. Pea ka nau pehē ko mautolu naʻe ʻi he Facebook. Ka tā ko mautolu ka nau pehē fakaongoongo hano ngaahi meʻa ʻa taha kau fai fakatuʻutuʻuni naʻe fai ʻe Moli. Ka ngaahi mai pē kita pea te longo. Ka ʻoku ou fakaongoongo hano ngaahi mai kau longo tā ko ʻikai ko au ia. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu ʻaupito kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito siʻi tuku taimi. ʻA e siʻi ngaahi tamai mo e ngaahi tokoua. ʻE fai ʻa e poupou ki he ngāue ʻoku fai. Mo ʻofa lahi atu ki homou ngaahi fāmili. Pea ki he siʻi ngaahi faʻē ko eni. ʻA e kuini pea mo hono kakai pea mei fonua lahi. Mālō e ngāue. Mālō pē ki he taimi ʻoku mou sio atu ko homou ngaahi fofonga. Ngaahi faʻē pea mei Nuʻusila, pea ki ʻAositelēlia ni. Pea pehē mai mo e ʻofa ki Vavaʻu. Tau tupuʻanga. Mālō mo e ʻofa lahi atu, poupou pē he ngaahi ngāue. ʻOfa ki Mālō. Mālō. Ko e fakasiʻisiʻi pē hoʻo tui piva ʻau. ʻAki ne he lea mai ko tautolu tau talanoa. Piva ki ai. Naʻa ku ʻatā pē mou lea mai pē ko kau feinga ke fakasio atu moutolu ke. Solo. ʻIo, lea mai. ʻAi ke hū atu, ē? ʻIo. ʻOku ou kole pē ke u hūfanga atu pē muʻa he ngaahi ʻaofaki kuo fai mei he kamataʻanga. ʻOku ou kole fakamolemole pē ke tōmui mai. Solo, ko Naʻe ʻuhinga naʻa ku nofo ai ke u tōmui. Koeʻuhi, naʻa ku kai mumuʻa atu he Zoom ko eni kuo ʻosi, ʻo hū atu pē ko au naʻa ku kamata lotu. ʻOsi pē ʻeku kamata lotu kuo ongoʻi ai meʻa hoko. Pea ʻoku ou kole fakamolemole atu ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻo e Zoom kuo ʻosi. Naʻe ʻikai ke mei kamata, ke mei fakaiku vālau e meʻa ka ko e kovi e motuʻa naʻa ne tataki tau. Ia. Kole fakamolemole atu pē. Kole fakamolemole atu pē ki he meʻa naʻe hoko pea. Ko hono ngata eni ʻikai ke u toe hū mai ke u toe fai ha lotu naʻe kamataʻanga Zoom. He ʻoku ou hanga ʻo lotu e kakai ke nau loto lahi ke nau lea ʻo fai e ngaahi meʻa moʻoni mo e ngaahi meʻa ʻoku tonu pē ke tau fai, ʻoku ou fakamolemole pē. ʻOku ou fakafiefia pē foki ʻi he Tuʻapulelulu kotoa pē. Ke tau fesiofaki ai ʻo tau talatalanoa ki ha meʻa ʻoku hangē ko e meʻa ko eni ʻoku hoko mei ʻAmelika, taʻemahino ko ē kia nautolu e anga halanga fononga ko ē ʻenau silini. Pea ʻoku ou fiefia ke tau talanoa pē ke ʻalu pē ke aʻu ke mahino lelei ki he kau tama ko eni. ʻA e hangē ko eni ko e kalasi ko eni ko Hōlani mo meʻa. Pea ke fuʻu mahino kia nautolu e ʻuluaki talanoa, te tau talanoa hono ua. Ka ko hono ngaahi pē ke ʻai pē ke mahino ʻaupito. Pea ʻoku ou fakamālō atu ko hono ʻai e ngaahi talanoa ke mahino e halanga fononga meʻa ko e silini. He ko hono maumauʻanga pē ia faʻahinga falukunga kakai ʻoku nau ngāue ki ha meʻa, ko ʻene kiʻi moveu pē e silini, ko ʻene movete ia ʻa e falukunga kakai. Ka mou manatuʻi, ko hono langa e faʻahinga langa fonua naʻe fai ko eni, naʻe ʻikai ke langa ia ke pule ai ha taha ʻoku mataʻitohi. Pea naʻe ʻikai ke fatu ia ke pule ai ha taha ʻoku maʻu haʻane meʻa. Ka naʻe fatu pē ʻa e langa fonua ke ʻalu hake mei loto, ke uho hake ʻofa. Pea ko ʻene mavahe pē ha kulupu mei he ʻofa, pea mahino leva ia te nau hanga fakamuʻomuʻa honau kita ke ʻasi. Pea mahino leva ʻoku ʻikai ke kau ia he tau kulupu langa fonua. ʻOku ou fakalotolahi atu ki he ngaahi kulupu ko eni ʻoku teʻeki ai ke nau koniseti, mou nofo maʻu he kiʻi ʻinasi ʻoku ʻoatu ʻe he project manager ko ē mei Sōleki. Mālō. ʻI ai hono vahevahe holo e fanga kiʻi ʻinasi, koeʻuhi ko e tau sio ko e ngaahi koniseti kuo lahi. Hangē ko e koniseti ʻa ʻAokalani ni, ka pehē ke mou tulituli ke tulituli hake ki he koniseti ʻa ʻAokalani, ʻikai. ʻOku ou tapou atu au, ko hoʻomou fanga kiʻi ʻinasi ko eni kuo ʻosi vahe mai mei Sōleki, mou focus pē he ʻinasi ko ia, ko e tau fononga, ko e tau fononga ke mou fanongo mai, ko e tau fononga, ko e fononga ʻoku lōloa. ʻE te ʻi ai pē mo tau kiʻi ʻinasi, tau hoko mai, te tau toki mate pē, pea toki tuku hono fakaʻinasi kitautolu he kiʻi kōmiti langa fonua ko eni. Ko ia ʻoku ou fakalotolahi atu pē kia kimoutolu, tuʻu maʻu pea mou loto lahi ʻi he langa fonua ʻoku tau fai, he vahe atu mo e fanga kiʻi ʻinasi. ʻOua ʻe ofo hotau loto he fuʻu lahi ʻemau koniseti ʻamautolu pea ʻalu, pea pehē ai ʻe Hamilitoni ia pea mo e Saute ke nau tulituli, ʻikai. ʻOku ʻi ai hoʻomou ʻinasi naʻe ʻoatu, fakafeʻunga ki he tokolahi hoʻomou kakai, ka ko e māfana he ʻikai tuku ke taʻofi, kae fai ʻaki pē ʻa e meʻa ʻoku ʻomai mei Sōleki kia kimoutolu. ʻOku ou talamonū atu pē foki kia kimoutolu, kuo mavahe foki ʻa ʻAokalani he taimi ni mei he ʻai ke fai koniseti, ʻosi foki ʻemau koniseti ia mautolu. ʻOku ʻi ai e project ia, ʻa e meʻa ia ʻoku teuteu ki ai ʻa ʻAokalani ia, neongo teʻeki ke fakaʻofisiolo, ka ʻoku teuteu ʻa ʻAokalani ia he taimi ni, ke mau sio ki ai ha mau lamatei ʻi ʻAokalani ni ʻi he taʻu ni. Pea naʻa mau fakataha he Sāpate, pea ʻoku kole mai ʻemau taki, ʻemau faifekau, mo e suipi, ke mau ō lotu kātoa ki he meʻa ko eni, ko e hā e tuʻutuʻuni fai mai he Laumālie kia kimautolu, pea ʻe lele pehē. ʻOku ou manatuʻi ko ʻAokalani ni, tokolahi ʻemau kau faifekau mo ʻemau kau sētuata. Ko ʻenau meʻa pē ʻoku fai ko hono lotua pē ngāue ko eni ʻoku tau fai. Pea neongo pē ʻikai ke siʻi maʻu e fanga kiʻi lotu, ka ʻoku taki pē ʻemau tokoni sea, feinga hono fakalotolahiʻi ʻa e kulupu ko eni ʻi ʻOkalani ni, ke fakamuʻomuʻa fai ʻetau ngaahi ngāue he lotu. Pea ʻoku ou kole atu ki he ngaahi kulupu kotoa pē ʻi māmani kātoa, ko e meʻa eni naʻe ʻiloa ai hotau kolo, ʻa e meʻa ʻoku tau fai, pea fakamuʻomuʻa ke fai ʻaki, tau fakaongo ki he tuʻutuʻuni ʻoku fai mai ʻe he Laumālie kiate kitautolu, pea fai ia, ko e meʻa ia ʻoku totonu. ʻOfa atu ki he kau tangata mei Leimātuʻa, Tui Vaihoi, kae ʻumaʻā e Faifekau Siasi Tonga Tauʻatāina, Houʻeiki, mālō e tuʻu maʻu ʻo fai mai e fatongia mei hena. ʻOfa atu ki he kau tangata mei ʻAositelēlia, ʻi Falemi, kae ʻumaʻā foki ʻa Hōlani, ʻi he poupou mo e fai mai ʻetau ngāue mei ai, ʻofa atu ki ʻAmelika, ki ʻAlemani mo ʻene fānau, pehē foki ki he ʻAmipasitoa mo e Kuini, ʻOfa atu. Kia ʻOfa Feʻao pea mo e kau tangata, pehē kia Tonga mo Nū, ʻofa atu kia Paula. Mālō e tuʻu mai ʻo fai ʻetau ngaahi fatongia, neongo ʻetau nofo he ngaahi fonua muli, ka ʻoku ʻikai ke lava mata toʻo meia kitautolu ʻa e faʻahinga meʻa ke tau fai, ke tau ʻofa ai ki hotau kolo. Ko e talamonū atu pē ki he ngaahi chapter ko ena ʻoku teʻeki ai ke fai haʻamou koniseti. ʻE ngaahi koniseti ʻoku mou teʻeki mou fai, tokanga ke kau ai ʻa e Laumālie kiate kimoutolu, ʻofa atu kiate kimoutolu kotoa pē. Mālō. ʻOfa atu, mālō. ʻIo. Mālō. Morris, ko ena ʻatā pē mou lea mai pē. Pelitani. Ko e laʻe ia ʻoku ʻasi mai koe. Pelitani, ko ena ʻoku ke ʻasi mai he taimi ni he screen, ʻe pass atu kia koe. Fakamoʻui mai. ʻOku mate mai hoʻo telefoni. Ongo atu. ʻIo. Mamafa hono foʻi sei. ʻOku ou moʻua taʻutu au he fanongo he ngaahi laulea. ʻOku ou kole pē ke hūfanga he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kuo tau ʻosi fanongo kuo fai hono aofaki, kae tuku pē muʻa kiate au ke talangofua atu pē ke tuku mai ke u kiʻi ongoongo. Neongo ʻoku hū mai pē ʻaku ia ke fakafofongaʻi atu ʻemau vāhenga ka ʻoku mou ʻosi meaʻi pē kuo ʻosi lava ʻemau hulohula, ʻemau ʻinasi ʻato ia. ʻAsi ia ʻoku ou fakakaukau pē au ki he polo ko eni ʻemau lava. Ki he toe polo. Pea ʻoku fakamāfana ʻaupito e fanongo atu ki he ngaahi meʻa ʻoku talanoaʻi ki ai e langa fonua. Pea ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia te mau toe tokanga ki ai, ko e polokalama pē ʻa e Laʻei, vāhenga ʻa e Laʻei he taimi ni, ko e teu pē ʻemau lamatei ʻi he uike fakaʻosi ʻo ʻAokosi. ʻOku mau teuteu lahi ki ai, naʻe ʻosi fakapaasi pē ʻemau polokalama ko eni kimuʻa pea fai teti. Pea ko ʻemau nofo pē he taimi ni ko ʻemau teuteu pē ki heʻemau lamatei he uike fakaʻosi ʻo ʻAokosi. Pea naʻe fai ʻemau kiʻi Zoom fakavavevave ʻanenai, ʻoku fai e kiʻi putu he vāhenga ʻa e Laʻei, ko e foha eni ʻo nei, ʻo Lilieta pea mo, Lilieta Pinomi pea mo Manavahē. Manavahē. ʻOku ʻalu atu ki ai ʻemau kiʻi vāhenga ʻapongipongi, pea lava lelei ʻemau kiʻi fatongia ko ia, ka ʻoku fakahā mai pē heʻemau pataloni, kae pehē ki heʻemau kau loea, mo e kau mēmipa ʻoku toulekeleka kotoa pē ʻa e vāhenga ʻa e Laʻei ʻenau ʻofa atu kiate kimoutolu. Nau kole mai pē ke kapau ʻe ʻi ai haku kiʻi faingamālie hū mai. Pea fakamālō atu foki heni kia ʻAholoka ko e ʻuhinga ko e hanga ʻo text fakamanatu mai kia au e Zoom ke hū atu. Pea ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe Leimātuʻa ʻe fai ki ai ha tokanga, ko e fakamālō atu pē ʻi he ngaahi ngāue ʻoku lava ke fai. Pea hangē ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fai ʻe Laulea, ʻoku ou toki ʻilo eni ʻe au naʻe kiʻi longoaʻa he uike kuo ʻosi. Ka ʻe tolo, ʻikai ke u toki fanongo eni ʻa ko e meʻa pehē ʻe hoko homau feituʻu ni. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe fai ʻe heʻemau langa fonua, ko ʻemau fiefia pē, Pea ko e meʻa pē ʻoku lea ki ai ʻemau pataloni, mo ʻemau kau toulekeleka. Ko e hā pē ha lelei, mo ha kiʻi momo ʻoku toe heʻemau ngaahi pila, pea mau tokoni pē ki he fonua. Tā ko ia naʻa ne fai meʻa ʻoku mohe ai. Makehe ia. Haʻu ia mohe tā ko. Fonua. Pea ʻoku ou fiemaʻu pē ke u lea atu heni kia Hōlani, ki hoku ongo tuongaʻane, kia Hōlani pea mo ʻAholoka. Ko e ʻuhinga ko naua hanga interfere ʻemau polokalama lama na. Hū mai naua ʻe ʻōfisa kolo, ke fanongo mai pē naʻa ʻosi hua pē ki ka ʻo talaange. Ka ʻi ai haʻamou fehuʻi, mo ha meʻa ʻoku mou fakafehuʻia e polokalama lama nau, mo toʻo hoʻomou telefoni, ʻo tā ki he ʻōfisa kolo, pe ko e taki e fonua, te mou maʻu mei ai e moʻoni. Ko e meʻa ko ē ʻoku mau fai, ʻoku ʻikai ke mau alasi ʻa e kakai e fonua, he ʻoku mau ʻilo pē homau ngataʻanga. Pea ʻoku ou tui ʻoku na loto pē naua ke na ʻomai pē naua fakaninimoʻi hoku ʻuto. Ko eni. Pea te u hilifaki atu ai pē he pō ni ha mo tautea, he pō. ʻOiauē. Hake ʻa e ʻIkai ke na ongoʻi e tautea, naʻa ke ʻai foki ha kiʻi meʻa siʻisiʻi. Ke mo ʻohake ʻa e takitola ʻe 1000, ke u fakamokomoko ia ʻo e ʻakapulu ki he polo. Ko e ʻuhinga he naʻa ku kole mo kole atu ke mo hū ki tuʻa naʻe fai ha longoaʻa, ka mo toutou hū mai pē moua pea huanoa kapau naʻe ʻosi hoʻomo ako loea, ʻikai ke ʻilo pe taʻe tā fēfē. Ka ʻoku ou fakamālō atu ʻe kau taki. ʻE kau taki fonua ko e ʻuhinga. Ngaahi fetokoniʻaki kotoa pē ʻoku tau fai. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu, ko e ʻuhinga he naʻa pehē ʻoku ou fakalele atu e lama nau mei heni ko ha fakamoveuveu. ʻIkai. Ko e mau kiʻi feinga pē ʻa mautolu ia ko e ʻuhinga ke mau maheni mo e toʻukupu mo ʻemau fānau. Ke mau maheni pē ʻi he ope. He lockdown, ko fē ha taimi te tau toe aʻu ai ki hotau fonua. Ka ʻoku mau fiefia pē ko e hā pē ha tokoni ke mau fai. Pea ʻoku ou fakamālō atu ki Nuʻusila, ʻAositelēlia, kae pehē ki ʻItālia. Ngaahi sponsor pē ʻoku mou fai mai ki he lama nau. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga he ko e meʻa ko eni ʻoku ʻikai ke pehē ke mau fai ha feinga paʻanga. Ko e meʻa ʻoku ʻofa ai hotau fonua, ko e pehē atu pē ki ha tuongaʻane, pe ko ha tokoua, pe ko ha tamai, pe ko ha, te ke sponsor koe ki he lama nau, ʻoku nau fai fiefia pē nautolu e tokoni ko eni. Ka ʻoku meʻa ko ē ke pehē ki heʻemau peseti ʻe 100, ʻoku peseti ʻe 100 pē ʻemau poupou ki he langa fonua. Ko e hā pē ha meʻa ʻoku ʻomai, mau hū pē ʻo sio ko e hā e meʻa te mau lava tokoni ai. Ka ʻoku mau kole fakamolemole atu, kapau ʻoku ko e hā e meʻa ʻoku hoko e kiʻi polokalama lama nau, ko ha meʻa ia ke fai ai ha pehē, kuo ʻi ai ha fakamoveuveu, ʻikai. Ko e mau feinga pē ke mau kiʻi tokoni atu e fanga kiʻi tamaiki ke nau kiʻi hangahanga mai pē heʻemau fanga kiʻi polokalama ʻoku mau fai ke ʻoua te nau ō atu ʻo inu pe fai ha faʻahinga meʻa. Ka ko e ngaahi polokalama ko ē ʻoku mau fokotuʻu, ʻoku mau feinga pē ko e polokalama pē ki he fonua. ʻA ia ʻoku mau fakapolokalamaʻi ʻosi maau pē ʻemau polokalama. ʻI he tafaʻaki pē ʻoku ʻikai ke mau ueʻi ha meʻa e fonua. Lelelele pē ʻemau kiʻi fakamuna mautolu he tafaʻaki ʻo aʻu ki Tīsema. Pea ko e mau ngaahi polokalama kotoa ko eni, ʻoku meimei fai pē hangē ko e tō ʻakau, fakamaʻa kolo, ka ʻoku mau ʻoatu pē ngaahi pale ki he ngaahi fāmili ko ē te nau maʻu e polokalama ko ē ʻoku mau hanga fakalele. Ko ia ai ʻe langa fonua ʻoku mau kole fakamolemole atu. Melina, ʻoku ou ʻofa lahi atu koe. Ko e ngaahi fakalaunoa ʻoku ke fai mai, pea neongo naʻe tala mai ʻe Tūʻuta ia ke mau ange ki he faiʻaho, ʻoku noki mau puna. Ka kuo pau pē ke mau vahevahe tatau pē, kuo pau pē ke mau aʻu atu ha mau ʻofa, pea mau aʻu pē ke mau faifekau, ke ne polokalama ʻoku fai. ʻIkai ke ha meʻa ia ʻe pehē ke fai ai ha felotoʻaki. Ko e loto ko ē ʻoku mau maʻu, ke mau tali ange pē. Hangē pē ko e ngaahi lea kuo faʻaki. Mau maau pē, ʻosi ʻemau vāhenga, ʻosi ʻemau ʻinasi. Mau nofo pē ʻo fakaongoongo ki Sōleki, pe pehē mai ʻa e Kuini, pe ko ʻAmipasitoa, pe ko ʻAholoka, ʻe Laʻei, mou fai mai ē, pe pehē mai ʻōfisa kolo, ʻai mai ē, pe mau nofo pē ke tali ʻa e ngaahi mo hapo, meʻa ʻoku ʻomai mautolu. Mālō. Mālō. Mālō, ʻoku ʻofa lahi atu. Mālō ʻaupito. Mālō. ʻOfa atu. ʻOfa atu, Faletani. ʻOfa atu. Ko hoʻo tokoua pē ʻo ia ko e ongo tama fakamoveuveu ia, hola. Ia naʻe ʻikai ke ui koe. Mālō ʻaupito Solo, tuku mai ke u maʻuʻi naua. Kau ko e kiʻi taʻahine lea mālie, ko e efiafi ni ke lea taʻeoli ʻaupito. Pata atu ē. ʻOfa atu. Pea teuteu. Mālō. ʻAkapulu ē. Fanongo moʻoni e lau, moʻua, ko moʻua, ko moʻua pēpē. Fanongo. Mālō. Ia ko ʻenau fai e loto mamahi ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito. Mou ʻilo ka ko ʻene fakahingoa au pea ʻoku tapu lā ke mou teitei hanga ʻo. It's okay. Mālie, Holani. Atu, tanu. ʻE taʻu kahaʻu ko ʻAositelēlia, ʻIfa. Ko e lele pē, ko e ʻilo pē, ko ʻene ʻosi pē mou feinga paʻanga, kuo mou kamata leva hoʻomou fakasiosio atu ʻeta project ko ē he taʻu kahaʻu. Ka ʻoku kei taimi lahi ʻaupito, ʻoku ʻuluaki ʻai hangē ko e lau ko ē ʻa e Kuini, ʻa e māmālie pē ʻuluaki ʻai ʻetau feinga meʻa ko eni ke lava ia. Ka tau sio atu ki heʻetau meʻa ko ē ki he taʻu kahaʻu, ko e ʻuhinga ke tau mātuku ko ē taʻu ni, ʻo tau ʻalu leva mohe misi ki ai ki he taʻu kahaʻu, ko e hā e meʻa ko ē. Mohe misi. He taʻu kahaʻu. Pea ko e, ʻoku fakamohe. Ko e hangē foki ko ē naʻe tala mai Ko e lele mai suka. Tala mai ko eni he polokalama kuo ʻosi. Tuku pē ke kiʻi Kuini ai pē, ko e ʻuhinga he ʻoku lolotonga fakalele ʻe Salt Lake. Ka ko e tau mei aʻu ki ʻAositelēlia, ka ʻi ai ha foʻi Kuini ʻAositelēlia ke Ko ia. Polokalama. Tau mahalo ʻe toki paasi mei ai ki fē ia. Ka ʻoku ʻikai ke nau tolu. Ko ia. Ko e mo mea mai ko ena ʻoku ʻatā laine ʻoku. ʻIo, Solo, ʻe u kiʻi lea atu ē. Ko ia. ʻIo, ʻoku ou kole pē ke u hūfanga atu pē he tala fakatapu kuo kamata ʻaki ʻa e pō tatala ʻoku tau fai he pō ni kae tuku pē ke u ke faingamālie ko eni ke u kau atu ai. Talanoa ʻoku tau fai he efiafi ni, ʻoku tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Tofa hala, Mālō feinga. Fakafetuʻutaki lelei kitautolu mei he uike kuo ʻosi ki he uike ni, ʻalu ʻa Vāsiti ʻo fai ʻene vekeisini, foki mai mo ʻene puha sipi. Mai ʻeku kiʻi puha sipi, ē? Mo e foʻi hopa. ʻO ia. ʻOua. Tau fiefia ai. ʻOku ou kiʻi ʻuluaki fetokanga pē Solo ki he kiʻi meʻa ko ena ʻa ʻAositelēlia. Ko ia. Hangē ko e meʻa ko ena mahalo ke ʻosi meʻa pē, ʻa e fetuʻutaki naʻe fai mei he ʻōfisa kolo kiate kitautolu. Pea naʻe fai pē foki ʻetau lau ki ai, pea naʻe fai pē mahalo kuo ʻosi fetuʻutaki e sea ki he ʻōfisa kolo pea fai feinga ki ʻAositelēlia, ki he fakatalanoa naʻe fai ki he kautaha. ʻOku ou tui te ke toki fakamāʻopoʻopo e ʻū meʻa ko ia kia nautolu. Ka koeʻuhi ko e fai foki e siofaki, ko e lau ko ē pea mei Sōleki, te nau feinga hifo ke kamata ngāue ʻi Nōvema mahalo pe ko Tīsema. Fai pē tokanga koeʻuhi ko e koloa pea mo e meʻa ko ē ʻa ʻAositelēlia ʻoku ʻai ke ʻave. Naʻe ʻi ai pē lau mai e tama pule ko ē kautaha he fetuʻutaki ʻetau sea pe ke maʻu Solo. Ko ia. Ka ko e tuʻu ʻe toki totongi pea te nau toki ngaohi ʻo. Pea kapau ʻe lava ʻo totongi mai ʻo tipōsiti ka nau ngāue kae toki fakaʻosi. Kae kehe ko e meʻa ko ia mahalo ʻe toki fetuʻutaki atu e sea ki he ʻōfisa kolo pea mo e kōmiti. Pea pē ke fai feinga ki ʻAositelēlia ka ko e fakalika atu pē koeʻuhi ko e feinga ʻe nāunau ke tō ki muʻa koeʻuhi ko e taimi kau tangata pea mei he fānau ʻa e Kuini te nau ō hifo ke fai ngāue naʻa fetōmuiʻaki e koloa. Ka ʻoku ou fiefia pē ʻi he faingamālie ko eni hangē ko e meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa Mōlisi fakataha naʻe fai ko he Sāpate. Ke fakalika atu pē ki he kau leimātuʻa kotoa pē ʻo ʻAokalani ni ʻa e fakakaukau kuo fai he kōmiti ke fakahoko ha kau ʻaho. Pea ʻoku fakaangaanga ki he uike ʻeni ko eni ʻe Leipa Tei, ʻa eni ʻOkatopa. Pea ʻoku tuku fakatatali mo hono polokalama ka ʻoku ou fakaafeʻi atu ha taha leimātuʻa pē ʻoku ʻi ai ha faʻahinga polokalama pe ko haʻo faʻahinga fakakaukau ki hotau ʻaho. Fatu mei ai e polokalama ʻe ʻi ai fakataha ʻe ui atu. Pea ʻoku tui ʻe fiemālie Palesiteni pea mo e kōmiti ke ui atu ha taha leimātuʻa pē ʻoku ke fie kau ange ke fakataha. Ke tau sio ki he polokalama ʻa e ʻaho ʻoku fai ki ai e fakakaukau. Koeʻuhi ko e taha ia ʻoku ou tui ʻoku fanongo mai pē kau leimātuʻa tokolahi. Ko e ʻi ai fakakaukau ke ʻoua toki ʻilo pē kimoutolu he kole paʻanga. Ka ʻi ai pē muʻa mo ha taimi ke toe feingaʻi ke toe māfana ange, mo tau toe vāofi ange lolotonga e vaʻa taimi tau nofo movetevete ʻoku fai he ngaahi fonua muli ni. Ka tautolu ʻi ʻOkalani ni, ke ʻai pē haʻatau kiʻi polokalama ke fai hotau fakavāofi mo tau feohi, pea feʻiloaki mo ʻetau fānau, pea mo kitautolu foki mo e fānau kotoa, he ʻoku mahuʻinga ʻetau neongo pē ʻetau feinga paʻanga ke fai ʻaki e tokoni, ka ʻoku toe mahuʻinga mo ʻetau kei feʻiloaki ko e ʻi mātuʻa kitautolu he fononofo kitautolu. Pea ʻoku fakafiefia maʻu pē foki e kāinga Leimātuʻa ʻetau toutou feʻiloaki he uike kotoa pē, pea neongo pē ko e tokolahi ʻoku ʻikai ke nau lava ʻo hū mai ki loto ka ʻoku nau mamata mai pē ke felingiaki ʻoku tau fakahoko. Kae makehe ange ʻa hotau kolo tupuʻanga ʻi heʻenau toʻo fatongia. Pea mo e ngaahi meʻa kotoa ʻoku tau mamata atu pē mei ʻope ki he fai fatongia ʻoku nau fai mo hotau fonua. Pea neongo e tala e masiva. Malanga ia, ka ʻoku nau fai pē hono fakalotolahiʻi ʻa kitautolu. Ki he ngaahi meʻa kotoa pē, ki he anga fua fatongia. Pea mo e ʻofa ʻoku tau fai, ke kei maʻumaʻuluta ʻetau nofo pea mo ʻetau feohi. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē hangē ko e ngaahi meʻa ʻoku tau fanongo ki ai he pō ni, kuo fonu kitautolu ki he ngaahi meʻa ʻoku tau kehekehe ai, ke hoko meʻa ʻoku tau kehekehe ai, ko e meʻa ia ke tau taha ai. E kāinga Leimātuʻa, neongo ʻoku tau kehekehe ʻi he founga, ka ʻoku tau taha pē, ko e kaveinga, ko ʻetau ʻofa pē pea mo ʻetau tokoni ki hotau fonua. ʻIo. Ka neongo ʻoku tau kehekehe he ngaahi feituʻu ʻoku tau nofo ai mo ʻetau ngaahi feinga, ka ʻoku tau taha pē ko e Leimātuʻa kitautolu. ʻOku ou tui he faʻahinga laumālie ko ia, pea mo e faʻahinga ongo ko ia, neongo e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ongona ʻi he hangē ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau toe nofo ke veuki. Tau manatuʻi pē ka ʻoku ʻi ai pē ha ngāue ʻoku lelei, ʻe ʻi ai pē meʻa te ne feinga ke ne hanga fai hono veuveuki, pea te ne toe fai haʻatau. Ka ʻoku hoko e ngaahi meʻa ʻoku hoko mai kapau te tau tokanga ange pē mo tau nofo taha hangē ko e fakakaukau kuo fai ʻe he ʻAmipasitoa pea mo e ngaahi lea kimuʻa. Tau nofo taha pē heʻetau kiʻi ngāue pea mo ʻetau kiʻi kaveinga. Ko ʻetau langa fonua, ko e tokoni ʻataʻatā pē. Pea ʻoku ʻikai ai ke tau toe nofo tautolu ʻo lau fatongia. Mo toe lau ko hai naʻe lahi ʻene sēniti, pe ko hai naʻe siʻi. Ko ʻetau meʻa pē ʻoku fai, ko e hā pē kiʻi ʻofa ʻoku tau ala ʻaonga atu ai ki hotau fonua, neongo ʻetau ʻauhē. Pea ʻoku ou tui au ʻoku ʻikai ke toe manatuʻi ʻe Leimātuʻa ia ʻa hai mo hai. Ka koeʻuhi ko hoʻo ʻofa pea mo e kiʻi sēniti kuo ke momoi atu, pea ʻoku fai ai hono manatua kitautolu he fonua muli ni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē au ke fakalotolahiʻi pē kitautolu. Telia naʻa hoko e ngaahi taʻau pea mo e fanga kiʻi matangi ko eni ʻoku angi noaʻia ke ne hanga ai ʻo veuki ʻa e maʻumaʻuluta pea mo e feʻofoʻofani. Tau feohi, pea ʻoku kau pē Solo pea mo ʻetau feʻiloaki fakauike ʻa tautolu, toe fakalotolahiʻi pē tautolu mo fakamāʻopoʻopo. Hangē ko Lāunga Faletanu ia ʻa Loka pea mo Holani. Ka ko e fakamāsila ʻatamai pē ena Faletanu. Pea ʻoku mālō ena ko ena kuo ʻoange hona kahoa. Tuku ke malongo ka nau taʻeoli ia. Pea tau fiefia kotoa pē he feinga paʻanga naʻe fai hotau kāinga. Ko ia. Pea tau fakamālō lahi, tau fakamālō foki ki he tangataʻeiki faifekau ʻo e Siasi ʻo Tonga. Ko e tuku fakaholo mai foki pē tala fokotuʻu e kalapu Tilakivai, ko e faifekau ia e kalapu, e faifekau Siasi Tonga Houʻeiki kotoa pē kuo fou ange Leimātuʻa. Pea tau koloaʻia. tangataʻeiki faifekau ko eni, pea mo e loto, pea mo e faʻahinga laumālie, e lea ʻoku ne fai. Pea ʻoku tau māfana pē ai, ʻoku tui ko e fakakoloa e efiafi ni. Lotu ʻoku ne fai ko e kiʻi meʻangāue ko ena. Tau feʻaʻaki ai pea mo hotau kāinga pea mei Leimātuʻa. Mālō. ʻOku ou tui naʻe mei lea lelei mai meʻa ka ko e ngāue ʻa Siaosi Pulu toe lea kovi mai ai pea. Ka ʻoku ou fakakātoa ʻoku ou fakamālō lahi atu. Ko e moʻoni ʻaupito. Pea ʻoku ou tui ko e fakakoloa pē efiafi kotoa pulelulu kotoa ko ʻetau ō mai pē ʻo pōtalanoa mo tau fakalotolahiʻaki pē ngāue ʻoku tau fai. Mālō. Mālō feinga. Kei manatu ki hotau fonua, ka ʻoku ou ʻofa atu ki he taha kotoa pē. Pea mālō ʻaupito. Maʻu faingamālie. ʻOfa atu. ʻOfa atu Kasio. ʻIo, ʻofa atu Kasio. ʻIo, pē Siaosi Viliami. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu pē. Kae mali pē ka mālie ko eni ke fai ha kiʻi māfana atu pē ko e tau ngāue. ʻO Solo, ʻo tau faʻahi pē tautolu ia, ko e tau mo tau tama ko e. Solo, ʻoku kē ʻa Leimātuʻa ni, ka ʻoku ʻikai ke nau lava tala atu. Ko ʻenau kē ʻoku motu. Ka ko e kē ia ʻoku mālie. Ko e tokua, ko e kē ʻa e loto ʻo e tangataʻi Leimātuʻa mo honau ʻatamai. Ko e ʻuhinga ko e fakakolekole honau ʻatamai, ʻi honau ngaahi loto, ko e fuʻu māfana ʻa e kāinga ni, he tafe lelei ʻa e ngāue ʻa e langa fonua. Mālō. Mālie. ʻOku ou ʻi heni taimi ni hotau kolo. Ko e māfana, ka ko e māfana ʻa ʻetau kāinga ʻi he ngāue ʻoku fai he langa fonua. Moʻoni lahi. Mālō. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha lea pē ʻoku ou fakamālō ia Solo. Tolu. ʻOku ʻi ai ʻetau ngaahi ngāue mei muli na. Solo, ko e ua kiʻi meʻa ʻoku ou tokanga ai. Ko e pō momoko taha eni ʻo Vavaʻu ni talu ʻeku haʻu ki he fonua ko eni ko Leimātuʻa. Pea ʻoku ou fakamālō he kiʻi tokosiʻi ko eni ʻoku mau lava mai ke fakakakato atu ʻetau ngāue. Pea ʻoku ou fanongo ki he tala fatongia ʻa Faletanu. Ka ʻoku ou pehē Molisi, tonu pē ke fakapaleʻi mai ki tau sumu mo ti momoko ʻaupito ʻaupito e fonua ni. Ka ko e ui ko e teunga lelei Molisi, ʻe ʻoatu leva fakapale. ʻOku ke lava tangataʻeiki faifekau mo nai ʻo ʻapi ʻaisikulimi. Ka ko hono fakakātoa ʻe Solo kae ʻumaʻā ʻa e langa fonua mei muli, fakamālō lahi atu ʻaupito, ʻaupito, Faletanu, fakamālō atu. Ko ʻeku talaloto atu eni ʻi he fonua ni, ʻa e māfana, ʻa e māfana ʻa e feohi ʻa e kāinga eni. Ka ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō māʻolunga ʻaupito, ʻaupito ʻi he tokotaha langa fonua kotoa pē mei muli, ʻoku mou mamata mai he pō ni ʻi heʻetau sumu. Fakamālō atu ʻa e tokoni kotoa pē, ʻi ai ʻa Fotu, ʻi Vaiholi, kae ʻumaʻā e toenga e fonua ni. Solo, ko e kiʻi ongo makehe pē ia ʻoku ʻoatu ʻe au ʻi he ngaahi tau faʻahi. Ka ko e moʻoni ʻoku kē e fonua ni ke tō ko ʻenau māfana. Ko ia ʻoku Mālō. Mālō atu. Pea mei he kau tangata momoko toho, ko e hola naʻe ʻa e kau tangata tau fālita mai mo sia. Ko e meʻa ʻoku ou kakai e ka naʻe, ka ko naʻe ni ki heni pē. Siʻi mokosia. Mālō, ʻofa atu kia moutolu hono kotoa. Mālō. Mālō. Mālō, Siaosi, ko mahalo ko Kato, ko tuʻu mai ko koe pē ʻoku toe ke kiʻi lea mai. Pea ko e ʻosi ia ko e tau taimi sumu. Mālō, mālō muʻa Solo maʻu faingamālie. Tomuʻa tuku ʻa e fakafetaʻi ki he ʻOtua, ko ia ko e fakakoloa kitautolu he efiafi ko eni. Tuku muʻa moʻoku e kiʻi faingamālie ko eni ke ʻoatu pē ha kiʻi fakamālō. Ko e lea ai ki homau vāhenga, kuo ʻosi fai homau taki, fakamālō atu ai kia Vasiti. Ka ʻoku ou tangutu pē he efiafi ko eni, pea moʻoni e talanoa e folofola, ʻoku ofoofo maʻu pē ʻetau moʻui, ʻetau vakai ki he misiteli ʻa e ʻOtua ʻi he langa fonua, ʻa Leimātuʻa ʻi muli. Pea u fanongo ki he ngaahi talanoa mo e ngaahi talatalaifale, fiefia ʻeku moʻui. He ko e maʻili foki e talanoa ko e matangi pē ia. Pea ʻoku haʻu pē ia ko e ʻea, feʻaluʻaki holo pē ia ʻiate kitautolu, ka ʻoku tuʻu māfana pē ʻa e langa fonua, pea ʻoku tuʻu kaukaua pē ʻa e langa fonua ʻa muli ʻi Leimātuʻa. Ko e meʻa ʻoku fakafetaʻi pea u fiefia ai he efiafi ko eni, heʻeku vakai atu ki hoʻomou ngaahi fofonga, ʻoku talanoa fiefia, tau māfana, pea ʻoku hoko ia ko e langa fonua. Pea ʻoku moʻoni pē ʻoku ʻafio e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, mo e langa fonua ʻoku tau fai. He neongo e ngaahi talanoa ʻo hangē ko e meʻa ʻoku ou fanongo ki ai, ngaahi fetohiʻaki, ko e maʻili pē ia e matangi. Feʻaluʻaki pē e ʻea ia he vavā. Pea neongo e ʻalu holo ʻiate kitautolu, ka ʻoku tuʻu maʻu pē ʻa ʻetau nofo, pea maʻumaʻuluta pē feohi ʻa e langa fonua. Hangē ko e meʻa ko ē ʻoku tau fanongo ki ai, meʻa naʻe lea ʻaki ʻe he ʻAmipasitoa. Pea ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakamālō kiate kimoutolu, he ʻoku māfana maʻu pē hoku loto, he efiafi ko e Pulelulu kotoa pē, ke u lava ke u kau fakataha mo kimoutolu. Ko ia he ʻoku ou maʻu ʻa e sīpinga, pea maʻu ʻa e ngaahi fakakaukau, pea langaʻi ʻiate au ʻa e ʻofa, ko ia ko e langa fonua ʻoku tau fai. Fakamālō atu, faʻahu ia mai e kau faifekau, tau kau fakataha he ngaahi talatalaifale ʻoku tau fai. Pea monūʻia e langa fonua, pea tau tupulaki ai mo e ngāue ʻoku tau fai. Fakamālō atu honu ki heni ki he ngaahi ʻuluʻi vāhenga kotoa pē, tau kau fakataha he pō ko eni. Siʻi fanga tokoua kae ʻumaʻā e fanga tuongaʻane, fanga tamai kae ʻumaʻā e fanga faʻētangata. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, kae ʻumaʻā e kau ngaahi vāhenga ʻoku teʻeki ai ke nau koniseti pe fai ʻenau kātoanga, ʻoatu e talamonū kiate kimoutolu, pea mo e māfana ʻiate au kātoanga ʻoku mou fai. ʻOatu foki e kiʻi fakamālō foki heni, pea mo e talamonū atu, pōpoaki ʻofa kia Melina, ke fakaaʻu atu homau ʻofa ki he fāmili, ki Maui, ʻi he faingataʻa ʻoku ʻi tonu he loto fale ʻo e fāmili. Neongo ʻoku ʻikai ke lava ha taha ʻiate au pea mo Simi ke lava ke tau kau fakataha ʻi Maui, ka ʻoku kakau atu pē ʻemau ʻofa, pea mei he fāmili ʻo mautolu, fanga tokoua, kae ʻumaʻā e fanga tuongaʻane. Naʻe tā mai ʻa Meleane ʻaneuhu pea ne tala mai pe ʻoku lava taha ʻiate kimaua, he ʻoku ʻikai ke ne siʻi lava mo ia, ko ia pē ko e fanga mokopuna mo e faingatāmaki ʻo e lava toki lōsi ʻenau koniseti. Ka ʻoku ʻoatu ʻa e pōpoaki kiate koe, tala atu homau ʻofa kia Tupou, ki Maui, kae ʻumaʻā e toenga e fāmili. ʻOfa atu ki he fofonga e pekia. Mau ʻofa lahi atu kiate ia, siʻi faʻē ko eni, ʻikai ngalo heʻemau moʻui. Neongo naʻa mau tutupu hake, pea fai ʻa e nofo fakataha mo e feohi. Ka ʻoku ongoʻi ʻaupito ʻa e ʻaho ko eni mo e mamata, ʻoku ou mamata atu pē ki he ngaahi meʻa ʻoku fai, ʻi hoʻomou laivi mai ke mau mamata atu ki ai. ʻOfa lahi atu kiate koe, ʻofa lahi atu ki he fāmili, ʻofa lahi atu kia Tuʻulaihoe. Pehē ai e kiʻi fakamālō mo e kiʻi tala pōpoaki. Fāmili ko eni he pō ko eni, ʻofa atu Solo, mālō muʻa hoʻo kei tuʻu ʻi he fai ʻo e fakafeohi mo e langa fonua ʻa Leimātuʻa. Ko e langa ngāue ʻoku tau kaukaua ai, ʻe malangalanga e langa fonua ʻa Leimātuʻa ʻi muli, ko ia pē ko ho ivi mo hoʻo tokanga ʻo fakatahatahaʻi kitautolu. Pea mo e ngāue ʻoku fai. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, pehē ai e kiʻi fakamālō he pō ko eni. Mālō ʻaupito. Mālō Kato. Mālō ʻaupito, Kato. Solo, fakamolemole pē Solo, ka te kiʻi fakaʻosi ko eni ko e kiʻi fakamālō atu kia Vasiti e feinga naʻe siʻi sele mai ʻe Vasiti ʻanenai ʻa e sēniti ko e tokoni mai ki he meʻa fakaʻeiki pea naʻe lava lelei Vasiti. Naʻe haʻu e fahu ʻo ma ō, ma fakakakato mai e ngaahi meʻa naʻe toe pea te ma toki fononga atu ʻapongipongi. Fakamālō atu kia koe, Mālō. Kato Kakala he neongo ʻoku ʻikai ke mou lava ange mo Simione ka ko homou ivi eni ʻoku ʻomai ke mau ō ʻo fai ʻaki ʻa e fatongia ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu. ʻOfa atu kia moutolu, Leimātuʻa, mālō Solo, ʻofa atu ki he faifekau. Mālō. Ki Halamangaono. Mālō. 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 Mālō ʻaupito, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke toe fie lea mai ki ai ke tau fakaʻosi? ʻIkai. Mālō, ʻoku ou tui ko e lava ia ʻetau polokalama Zoom ko ē ki he ʻaho ni. Pea ko e ʻosi pē ʻetau taimi, fakamālō lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou lava mai ʻetau talanoa heʻetau polokalama Zoom ko eni. Fakamālō foki kia Inau, kae ʻumaʻā e fānau meʻaʻofa ko ia ʻoku foaki ki heʻetau meʻangāue ʻetau Zoom ko ia ʻi Leimātuʻa. ʻOku fiefia kāinga heʻenau mamata atu ki he fuʻu screen. ʻOku pea ʻikai ke ngata ai, ʻe ʻaonga ʻaupito ki he pō ako ko ē ʻetau fānau ʻo ako. Pea ʻoku fakamālō kimoutolu he ngaahi ngāue ko ia. Talamonū ki he polo ko ia ʻetau ʻakapulu mo e Lamanau, pehē ki he kulupu ko ē taha. Fakamālō lahi. Let's go, Lama. Let's go. Ke fakamālō lahi atu kiate kimoutolu he kei pātoloaki mo tokoniʻi ʻetau fānau ke nau hao holo mei he ngaahi faingataʻa pē. Ko e fakamanatu atu pē ki hotau kāinga Leimātuʻa, ko e moʻoni lahi ʻaupito e ngaahi meʻa ʻoku fai ki ai e talanoa mo tau fakahua ki ai, ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ko e ke tau nofo maʻu pē heʻetau langa fonua, ʻo fai pē ʻetau ngāue, he ngaahi ngāue ko eni ʻoku tau fai, he ko eni ʻoku lele lelei pē ngaahi meʻa ʻoku ʻoatu, mo ʻetau ngaahi ʻinasi, pea ko eni ʻoku tau fakaongoongo kotoa pē ki heʻetau kōmiti langa fonua ʻi Leimātuʻa, ko nautolu ʻoku nau hanga fakatuhatuhani mai e ngaahi fiemaʻu kotoa pē ki he fonua ke lava ke tau tokoni ai, pea mou toki takitaha ngāue heʻetau kulupu. Tau kole pē muʻa ki he faifekau ki Leimātuʻa, ke ne toe fakaʻosi mai pē heʻene faingamālie ʻoku ne kei ʻi ai, ke fai ai pē haʻatau lotu tuku kimuʻa ke tau māvae he pō ni. Mālō. Mālō. ʻEiki lelei, ʻoku mau fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio. Fakafetaʻi. ʻI hoʻo tuku ke mau fakaikuna ʻa e feʻofaʻaki pea mo e talanoa māfana ʻo e efiafi ko eni. ʻIo. Mālō. ʻO e faingataʻa e fonongaʻanga. Ka neongo ʻoku ʻikai hangē mate ʻa e fonongaʻanga. ʻIo. Ka ʻi hoʻo kau mai, ko ia ia ʻoku fai ai ʻemau pōlepole. Mālō ʻEiki. Ke nofoʻia homau vaʻa. ʻIo. Mau lotu ia ʻEiki ki hoʻo ʻAfio, ke ke fai pē muʻa homau tauhi. He ko e tauhi ʻo ʻIsileli ʻoku ʻikai, pea ʻoku ʻikai mohe. Ko e tauhi ia naʻa ne tauhi mai kimautolu, pea māfana ai ʻa e meʻa kotoa pē. Tuku pē muʻa ʻe ʻAfiona homau lelei, ke nofoʻia homau vaʻa. Ko eni ʻa e tāpuekina mai ʻe Solo. Pea mo siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē mei ʻope. Mo mautolu kotoa pē, mau kau fakataha ʻi he pō ko eni. Tuku muʻa ke tākiekina kimautolu ʻe ʻAfiona. Fononga ʻoku mau fai. Kau mai ʻa ʻEiki ʻemau lotu. Ke tali ʻa Sīsū ʻemau kole. ʻIa Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Mālō. ʻOfa atu kātoa. ʻIo, ʻofa atu Melina. ʻOfa atu. ʻOfa atu Melina, ʻofa atu Feinga. Mālō. ʻOfa atu. Feinga. ʻOfa atu Pilamoli. Mālō, ʻofa atu Molisi. ʻIo, ʻofa atu Tasio ē. ʻOfa atu mo kātoanga, kae ke kiʻi pataʻalo mai. ʻOfa atu Molisi. ʻOfa atu. ʻIo, tau sio atu ai pē ko homou kātoanga. ʻIo. ʻIo, mālō. Mai ʻofa. Mai, ʻofa ke fiu e tali, ē. Koulia, ē. ʻIo. ʻIo. Lani.